Kei man ta, phong ni man ta. Tong kik. Tua hi vel nan ciang experience te i lesson line pen ta kha le experience in tua ciang. Ama khat tua na mi se ci ka le thum khong pai den mah le. Round thum khong. Round thum. Round khat na. Round thum. Ei, friend kihi nai lo dan ei. Tuni pak nang kingai. Hun om lai ci. Hun om lai hi. Ong sen ning ma. Ong sen hi ning ei. Okay. Khâu tawh pai ding. Khâu tawh pai. Hello, testing. One, two, three. Kitel maw? No, hello. Hello. Hello, ka min Cing Van Kim hi. Hello, hello. Kei kei a ngiat bang khat tam mate. Da, tu, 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 na. Hello, hello. Hello, one, two, three. Hello, testing. Testing, testing, one, two, three. Pongman pau tawh kiza. Kiza. Lem hia? Pongman kiu za tawh. Hello, hello. Hello, dam maw? Zomi Pastor Talk panin hong muak kik ung. Tuni Zomi le post COVID-19 era Zomi Pastor Talk series ah COVID-19 from Tedim and Beyond cih thulu tawh kikupnate kipan ding hita hi hang. Tuni-in keimah Siambawi in ah Pastor Talk tanu initiator khat in ah moderator hong sem ding hi ing in ah, tuni i talk special guest te a masa in hong pulak nuam ing. A masa in ah special guest Dr. Thang Cin Mung hi in ah, a min neu pen Mung Tai hi. Amah pen internal medicine tawh master a man khin hi in ah, tulaitakin North Okkalapa General and Teaching Hospital ah specialist AS a sep laitak hi. A nihna pen Siamah Cing Van Kim hi in ah, amah pen BNSC tawh Mandalay panin sang man a, tulaitakin Enlighten Myanmar Research Foundation ah social researcher a sep laitak hi. Ninu Women in Action Group ah zong tulaitakin ma a pang laitak hi. A thumna ah Dr. Nung Mun Thawn hi in ah, amah pen ortho guh le tang lam tawh specialist a man khin hi in, tulaitakin Dr. Mung Tai tawh kibangin North Okkalapa General and Teaching Hospital ah specialist AS a sep laitak hi. Siate siamahte, hih bangin Pastor Talk ah na hun manphate uh nong piak uh Pastor Talk tanute tangin lungdam ko masa ung. In ah tuni i kup ding post COVID-19 maw, tua ah no i muhna le no kiang pan thu manphate tampi tak za kha dingin lamen ung. In ah a masa in mate, hih i COVID Kawlgam ah hong tun a kipan maw, no a mai penpen ah a panga maw, frontline ah hi ngiat a, mipite a ding cidam nading a sem mate, cidamna lam a sem khempeuh mate, hih tuni a hih tak hong kihel thei i siate siamahte banah kihel thei lo hi, Tedim ahi zongin, Tonzang ahi zongin, Kawlgam bup leitung mun tuamtuam a om cidamna lam a sem mihingte i nuntakna a kem khempeuh zahtakna pia hi hang. Tua mah bangin tua hangin mate, supna baina a tuahkhak, dahna a tuak i mipihte hi taleh, a kuamah tek zong mate, i dahna pulak hi hang. In ah tua le i kikupnate zom suak ni in ah, a masa in ah ei i tuahkhak experience te maw, nong hawmsot nading uh tua ngen masa nuam ing. Hih post COVID tawh kisai mate. Ken gen masa ning in ah, hih COVID tawh kisai hi leh pen i zak pan kipan tuni ciang hi leh bel kha 7 sung a lut ta hi in ah, sawt zong sawt zen ta in ah, kicimtak pianpian ta in ah, thu khat ah kicimtak pianpian, kimangngilh pianpian in ah, ei le ei pen kiphawksak kikkik i kei leh pen ei le ei kiphawksak kikkik kul zel hi in ah. In a masa hih COVID kipat a lungno tawh kisai theihsa, tua khit ciang i zaksa thu tampi tak om in ah, tua sang in ah hih COVID timeline mate, bang hun hang kipan a tuni ciang bang cih khat, themkhat revision dan a theihkiksakna a ni pawlkhat, a kha pawlkhat hong lak ning in ah. December kha, December 2019 kha vei kuan pan kipan a Sengam Wuhan pan hong kipan khia pen January kha ciang in ah Sengam hi a pualam Thailand a kimuan a, January 30 ni ciang in ah WHO in ah global emergency natna hi ci in ah, tua hun laitakin bel US ahi zong, tua khit ciang Europe gam ahi zong, Piantit cih khawng, tua khit ciang Asia, Japan, Korea khawng ciang hi Southeast Asia, Singapore, Malaysia cih khawng ah tuamtuam ngom ta in ah, February 11 ni in bel hih natna in ah COVID-19 ci in ah min ngah in ah, March kha 11 ni in ah WHO in ah global pandemic mate leitung khempeuh hong kizel ta hi ci tangko khia in ah. In Kawlgam tun pen ei hi, i March kha 23 ni in ah Kawlgam tung hi. In April kha masa ciang hi leh pen confirm case, hih natna lungno nei maw, tua pen million 1 hong pha in ah, tun July kha zani kei simna bel leh zani 16 ni ciang in ah million 13, leitung bup ah million 13 pha in ah, tua khit ciang a si pen teng nga le lang val ciang pha ta hi. In hih tawh kisai in ah experience ci ding hiam, ahih kei leh bangci, en bangci nawk khak hiam, bangci tong pian hiam maw, tua tawh kisai hi leh pen in kei bek hi tuah khak hi tuan lo in ah, ka muh pawlkhat le tua ciang mi sep pawlkhat ahi zong tua themkhat hong gen nuam ing in ah. A masa in ah hih natna om ta hi ci i theih ciangin ah, hih kumpi lam pan hih a masa in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh hih ko a tu teng pen kumpi lam pan hi zong, tua khit ciangin ah ko sepna zato pan hi zong in ah, tuate tangah hong ding ci hi lo in ah, a masa in ah ko kong gen uh pen ko muhna le ko hi zakkhak theihkhak tantan ciang ko hi mimal muhna kong gen uh hi ci a masa hong zasak nuam ing. In ah, a masa in hih natna kithei cih ciangin ah kidah tek hang la nit senbawl hi kici in ah sawt khan kenteh ci khong om. Ciam nih nawn maw, tua khit ciangin ah hong pai toto na sawt hong khan lua kisa tuni ciang dong mate. In tua khit ciang natna taktak hi kei, bioweapon hi mate, hih ziwa le net hi ci khong kigen leuleu. Tua zong upmawhna vive hi in ah man khin hi kici thei tuan lo. In ah hih natna hong pian zawh kha khat sunga na khat scientist ten maw, natna tawh kisai hih lungno tawh kisai in ah amau hih biza mate, biza genetic sequence ci in ah amau hih biza tawh kisai pen hong sit in ah hong khilut ciang pen nidang a piang ngei SARS tawh 70, 80 tang bang kibang hi cih muh khen nang ni in ah. Tua khit ciang hih pen bang hiam, bang natna, bawltom natna maw, kei leh hih lungno mah maw cih pen tuni ciang dong bel a kinialnial lai om veve. In a tawpna kitung nai kei. In ah hih public na khat hih kumpi lam pan bang hi leh pen a kigin masakna pen bang hiam cih leh, bang hia, thopian chat mate tua tuamtuam tho in ah, tua khit ciangin ah gamdang pan pai bang hi leh pen a masa pen nidang a hi leh natna 2002, 2003 ate bang natna SARS natna tawh kisai hi leh pen natna nei, kukkhuh, cisa mate tua dan ahite a kiang pan kilawh ahih ciang hi amau zong vanleng kuan ah, vanleng tual pan in ah hong pusuak gamdang pan lut tatate pen in ah fever scan mate tua nei. In tua pan natna tawh kisai hi zong, cisa hi zong tuate a mu uh leh quarantine center puak in ah koih in ah, cisa om kei leh bel khuasung a lut thei suak in ah, tua khat om. Tua khit ciangin ah zato lam pan hi leh bel kei sepna ciang kong gen hi in ah, zato pan hi leh pen cisa tawh hong pai peuhpeuh pen patient under investigation mate PUI kici in ah, isolation a tuam kituam koih. Tua khit ciangin ah cisa hi lo hangin ah khualzinna, Sengam pan maw, Thai pan maw, mundang pan khualzinna a nei khat a dang natna tawh hong pai leh zong pen isolation a kikoih in ah, tua pen swab kila maw, dang pan ahi zong nak pan zong swab kila in ah, tua natna kimu leh tua tawh kisai a kibawlna zato a tuam kipuak kik in ah, tua natna kimuh kei leh pen hih zato sung mah amau natna tawh kisai kibawl in ah. Tua khit ciangin ah hih community mate hih khuasung pan hi leh zong pawlkhatte pen zato pai huai khol lo, zato zong kipai nuam lo tek in, tuate a ding cisa na tun nengneng pen a kilakna uh amau tua hun laitak kipat lianna pen om lo in, tua tawh kisai a hih zato lam pan hi zong in ah ngaihsutna tawh in community clinic ci in ah, fever clinic ci in ah, natna cisa tawh hi zong, a dang tawh hi zong a kilak nuamte, zato pai lote pen tuate a ding ci in ah mun tuamtuam ah hih Insein khawng hi zong, tua khit ciang a Myaukala zato ahi zong, tua khit ciang hih Dagon mate, hih Asi Dagon cih ka khawng hi zong in ah, tuate ah kihong, cisa tawh kisai kihong in ah, tua teng pan in ah natna tawh kisai tampi tak kikai hi zo, kimuk hi zo suak in ah. Tua khit ciangin ah hih mipi lam pan ahi zong in ah hi leh zuih ding kigente social distancing pi 3, a masa pi 3, tua khit ciang pi 3 pan pi 6 kihal ding cih khawng, tua khit ciang thu phamawh lua hi kei leh inn ah om ding maw, inn ah cih hi zong, tua khit ciang hih nak tuam mai tuam pulh tat ding, tua khit ciangin ah khut sil ding cihte kisak, tuate zong i zakzak tha sa hi in ci in ah. Tua khit ciangin ah launa hi zong, tua khit ciang bang hiam patauhna ci ding maw in ah, tua tawh kisai kiginkholhna ci mai ni maw, i lunghimawhna tawh kiginkholhna tawh saite ahi zong kilei, van kilei ngeingai cihte khawng zong in ah, pawlkhat ten zong tu dong val lai a ci zong om in ah, tua a van lei theu in a val khawng na neu leng hawm kik leu cin. In tua khit ciangin ah natna ngahte hi leuleu le pen, hih pen ei a dingin ah thupi la lauhuai, tua khit in ah pawlkhat ten mawhsak in ah kona hi zong mate, tua dan khawng zong thuak, a thuak kha zong tampi tak om ding. Tua khit ciangin ah natna tawh kisai hih cidamna tawh lamah worker, health worker te maw, tuate hi leuleu le Ina amau thuak zong nam nih om. Pawlkhat khatvei a masa pen kiphat kipahtawi mate. Gal bang hia, gal kido bang hi le pen a mai a hi galkap front line na maw tuate cia in gal hanga kingaih kipahtawi ci ni. Thu khat leuleu ah amau hi natna tawh kisawh, ai kei zong kisawh kei zong natna gei a na semsem ai cianga in, pawlkhatte bang hi le pen inn sap, pawlkhatte la hi a sang om ci mai nin. Tuate pen inntekten sang nawn lo mate, sang nawn lo na om nading om lo cih khawng zong nam nih kituak kha leuleu na. In hih tawh kisai bel lungke zel, lungkah, lungsim pongman hi zel ci dan maw. A sawt ciangin ah bang cia ei le in hih pen hih tawh bang ci nuntak ding kiam, hih tengah bang ci dan a om ding ka hiam ci khat tawh ei le tha kipia toto a kinungta hi mai tuni ciang. In kei muhna, kei tuakna bel tua teng hi na. In kei sepna bel meuh kala khatvei kei hi tavuan ciahna bel meuh kala lian hi na. A hang tua panin ah a hun zui a pen in a hlehciah mate duty in kikoihna, hih COVID natna tawh kisai a kikoihna, huibagi zato ahi zong, tua khit ciangin ah tangho kala zato ahi zong, phongji zato ahi zong cin a nipi khat ta in a hlehciang kipaisak zel in ah tua tengah zong sem in ah tua kei hi sep le ka muh tua dan hi. Tua le Kim Nung nang. Kei leuleu ciangah pen i zato lam sungah mate, U Mung Taite dana kihel bel hi lo. Ahi hangah pen a pualam pana tangmi ahi kia le hi a kikalah khat le khat kikalah kizopna a sem pawl maw. Ina koi dana hiam cih le tun case one hong om cih ciangah pen minthang hen han maw. Tua ciangah Tedim ah hi lai ciangah pen hong minthan luat ciangah pen bang ci hiam cih le mi na zong kihehpih. Tua ciangah hih neih le lam a nei a kicing a kia le mihaute, minam dangte tampi takin zong mate hong vei ngeingai uh ina, tua ciangah facility khawng a kicin lo pen amau zong telpih mahmah. Tua hi ciangah pen amau van pe nuam. Ahi hangah pen bang ci hiam cih leh a piak dan ding uh a zawi thei lo maw, channel dan thei lo. Tua ciang koi tak pana khak ding, ai kia le kua kiangah pe ding, ai kia le Tedim ah amau khak sawn ding hi le zong amau pen a sep dan ding, a tat dan ding uh thei lo maw. Tua ciangah hih news khawngah a kisuak leuleu ciangah pen hih Tedim pen, Tedim le Kawlpi kikal bang pen kikhak hi ci zel. Tua ciang khat veivei ciang lah ci dana he. Tua dan i ciang amau zong pen bang ci ding ia, a lung uh buai maw. Tua ciangah a hih dan ding uh thei lo. Tua tak ciangah pen pawlkhat hih foundation tuamtuam le huhna a pia pawlkhatte i a Facebook post khawng ken pen mu thei maw. Tua ciangah ka muh ciangah bang ci ding ia, a hih thei ding pen makhat lo. Tua ciangah ken nidanga Tedim zatopi ah kum pawlkhat sung sem ngei kaih ciangah pen amai a dan le a ziate pen ka telsa pawlkhat om thei bilbel maw. Tua hi ciangah hih a piakhia nuamte, hih Zangkong, a diaka Zangkong le gamdang tuamtuam pana a piakhia nuamte pen ken a kikal pana contact sak, tua a phual a omte, zato mahmah omte mate, tua siavuan siamah kumpi nasemte le tua ciangah hih a piakhia nuamte kikalah bang ci dia a laiza mediator dana sepsak ina, tua pana amau pen tun hih mintamite khawng, ai kei le model minthang, model minthang tuamtuam maw. Tuate khawng ina zong amau pe nuam lua e. Ai hangah a zia, a tot ding zia thei lo maw. Tua hi ciangah ken bang ci ka hiam cih leh amau set tuai, contact maw, amau hopih. Tua ciangah amau zong pen kei kiangah bang ci dia a list tawh ong pia maw, ong lai en ci dan hian. Tua ciangah ken hih bang ci dia hih Kawlpi a CSO te hi zong a panmun a la maw. Tedim a te hi zong, Kawlpi a te hi zong, tua khit ciangah hih Tedim zato mahmah a semte ahi zong Tonzang Cikha a kipan mate, kumpi nasemte tawh a kikalah panmun lai ina, vante va khaksak, tua ciangah suan mawtaw ong pai ciang khawng a pen tuate tawh kithuza ina tua bang a khaksak. Tua ciang pawlkhat leuleu ciangah kumpi nasem veve hih siavuanpi CS maw, consultant surgeon pawlkhat ina amau zong pe nuam. Amau le amau tua ciangah hih Tedim lama specialist te tawh zong amau pen bang ci dia kizopna na nei maw. Tua dan ahih ciangah hih nidanga naseppih luite na amau kei kiangah tua na vaihawmsak in, ai kei le na laksak in, tua ciangah ko kiangah ong khak in cih bang dana ong gen ciangah pen ken zong zato khawng a va paisak ina va laksak. Tua ciangah a lemtang banga maw hih pakhat i lawm le gualte mah in hong huh ngeingai in ah ko va puak zel ci dan maw. Kei ka kihelna lian pen a diak a hi ta, bangci dia khat le khat kikal ah a ua mun lian ah a omte le a phual ah a omte le hi teng ah a pia nuamte kikal ah mate. Ken zopsak, palai suak ve maw, palai sepsak. Kei kihel theihna pen tua hi pen e. Sa peuh mai. Man pha lua, thupi lua hi mai. Tampi tak zong na na ngah ung ei. Te ding ko mai maw. Ina kei zong dena Sia Mung Tai cih mah banga mate kumpi nasem khat ka hih hangin ah tuni a hi dan in ah kong pai kong gen pen keima aituam ngaihsutna le keima aituam muhna teng hi cih khat a thakin ah hong gen kik nuam ing. Ina kei zong hi COVID-19 tawh kisai in ah hun tom no khat mate, hua Zogam dong in ah na na kihel thei ing. Ina kihel thei dan tom khat gen kik ding hi leng. Hi i tangthupi a kipatna pen ci mai leng post COVID-19 bang e i cih kei, COVID-19 era i cih kei na. Ei Kawlgam hong tung na lian pen March kha 23 ni zan nai 11 le 45 lian a tong sa i tangthu pen. Pu zong kah lian in ah tua pan a kipatau mang ci mai ni mate, tua pan a i tangthupi hong kipan ci ni, i COVID-19 tawh kisai. Ina tua tak a kipatau te kia Sia Mung Tai te no no ci na mah bang ua. Kipatau te kina kei zong hi a ding ina kipang mun khat pan a pang nuam mate. Ina tua laitak bang kei bang ka mangngilh theih loh pen tua zan pen lawmte tawh Facebook khong a friend pawlkhat te no thei ding bang a le tua te chin sui na le si me ci khat e, Pasian la khat tawh khut sawp kawm theihna la sak ding cih pen lim ka suaih laitak mahmah ia ia. Na tua ciang a Facebook en kawm tua hi kawm in tua hong kah lian ciang a hi lian bel koi ci hi ding cih khat bel lungsim sung a om. Ina tua ciang a a zing ciang a zato pai ciang a zato bel pongman a pai. Ina bangci hih theih ding, tua na ngaihsut laitak a Naypyidaw lam pan a lawmte nong contact ciang a hi dan thu khat om hi cih ciang kei zong aw le ci pai na 24 ni zan hi pan Yangon pan Tedim lam mawtaw khat tawh ko teng mi nga ina zuan to pah ina 25 ni Tedim tung. Ina Tedim ka tun ciang ina keima ka tuah khak teng bang khat teng thupi ka sak mahmah khat le ka zahtak mahmah Tedim a khangno volunteer te mahmah thupi sak peuhmah ing. Ina positive hi a cih lian le keima ka theihna ka khial kei lem mate kuama sawl zong hi lo ina amau teng na na kikaikhawm ziau ina gate teng khong ah amau hi fever surveillance mate tua na na hih masa uh. Hi kumpi lam kiang pan zong amau huhna na ong na ngen masa lo hi hih pah ni cina amau na na hih ina a tua a hih sa uh pen siang gen mai leng maw. Amau tua tak teng a gate te khong a hih bang khat pen en hi kumpi lam pan a a va bang khat support kik tua dan suak ina khangnote thupi sa peuhmah ing. A ni khat ni supervision dan a ka pai a kawm a ka bang khat ciang bang khangnote pen a pualam a puatham bek hi lo a a lungsim sung ngiat uh pan a huhnopna lungsim takpi mah tawh hu ina cycle bang tawh paite pite pute te cycle khawl phot in khawl phot in ci bang bang hi ding bang hi ding ci kipatau te ke maw khawl phot in ci ciang bang bang hi ding ci sa te bang hong kiman ding hiam bang hiam ci khat kikhawlsak lian ina ta ciang khut pen maw hi dan a sawp ding ahi ve sap ding pen hi ding na hi dan a hi ding ci ciang a i muh cil kei bang ka muh tua dan a hi te Tedim gam tawh hi siset lai tua ciang a om dan le gam ta ciang a muh cil ka muh ciang a khuasik mul bang tho e. Ina zahtak zong pia ing ina pakta peuhmah ing khangnote pawl maw. Ina tua ciang Tedim a tua dan a ka muh ciang ina hua tak teng lian a bel hi cina tawh kisai a bel sep ding pen bel hi den deuh khong ciang zong i gen ding tampi tak hong om toto in cin. A teise a bel a kician a detail in bel gen nawn kei nin la mate. Ina hi physician te tawh phuai khat cih dan ina tua ciang a pualam a hi public health lam sang dan tua dan a phuai khat dan hong suak in ka nasep dan uh mate. Ina tua dan a hong suak ina tua dan a sem to ina hua Tedim a pen kei bang lian pen ni 10 sung lian om kha ing ina tua 25 ni, 25 ni tung ci leng tua pan a April ni 4 ni dong Tedim a om. April ni 4 ni ciang a kei Kaptel ah kisapna tawh mate Kaptel ah lawm khat tawh ko siavuan nih hua tak teng a pa lockdown kichia i ciang a tua sungah va lut suk. Ina va lut suk ina Kaptel ah om ina Kaptel ah ka om sung ua bang hih hiam mate bang na hih kei ua. No mi nih bang om kei ina tu ngem ngam kei ci. Ina ko ka hih uh pen a thupi a dik ah mate a mengpi a gen leng bang hiam ci leh hua tak teng ah case number 1 tawh a ki contact ci mai leng a kisawh kha a kikhoih kha pawlkhat om. Ina tuate pen quarantine hi ina tua teng contact tracing mate. Contact tracing hi. Na contact tracing hi cianga ei tha bek tawh piang lo. Ei tha bek tawh piang lo in hua taktanga om siama le kaka hnitte a kipan, HE te a kipan tuate huhna le khuahausa teng tawh tua cianga tua taktanga zong siamsin kipawlna mah nana om ina mate tuate zong muanhuai peuhmah amau bang pen. Hi tu huna ka muh thak pen khangnote pen ken pakta semsem ing ei Zomi khang i tawm mahmah hang khauh mahmah hang cih khat maw bang hiam cih leh kaptela siamsin pen tua la lian laitaka ka bang khat leh ka muh pen mi 10 cing lo. Ina amau a cih tak dan uh leh a nasep a zawh dan uh pen zingsang khat vei nitak khat vei fever surveillance hi ding ci. Okay ci amau ong khua hoih hun hoih laitak bek hi lo a guah zuk laitak nangawn na pang khat na na pai hun a inn pawlkhat ci mai leng inn kaptela home quarantine a kikoih inntek pawlkhat bang ina khat nong pai lai leh ci sawng tehsak nawn lo ding kai. Hi nang nong pai lai leh ci ciang bang a maw amau i a commitment a kipiakkhiatna uh pen tua zah ta hin tua ciang ko dena ka hih uh gen kik leng contact tracing hi na tua fever surveillance te hi ina tua cianga hi contact tracing te lakah kua teng swab la ding ci mate ina tua teng sein khong hi ina tua pana ko tua sein teng pen niune lamah puak ni video ciang puak tua pana tua teng swab na na la un cina swab pen kaptel ka um laitak ua li vei swab li vei la ina 90 val maw swab 90 val tua la ina tua lak pana tua case one contact tawh pawlkhatte a positive li khawng bel ong thum khawng li khawng kahto bel om ina mate ina tua pana tua teng tawh contact tracing hi tua fever surveillance teng hi ina tua cianga lockdown sunga gamtat zia ding teng hoihtaka monitor hi ci mai ni maw monitor hi ci ciang lockdown sunga i gamtat ding ko tua ci tua ci ci dan tua dan kikhawm lo ding cia kipan mi kikhawl lo ding mate tua dan khawng a kipan tua dan teng ina ka hi keima ka tuahkhak teng mate ka experience hi COVID-19 tawh ina kaptela tua teng hi ina lockdown phih khit cianga ong tuak suk ina Naypyidaw ah ko zong quarantine lut veve swab ong kila negative ka hih ciang ua ya Yangon ah ong tuak suk ina hi quarantine hi COVID-19 tawh kisai dena hia sia Doctor Mung Tai cih mah banga pawlkhat ten pen ong ci mah uh mate bang le hero e bang e bang e ci hero cih cianga pen sianggen mai leng ei bek hi lo a mun tuam tekah dena teng zong volunteer teng zong a vekpi a amau panmun tek pana a kisem tek a kipiakkhiat tek hi a maw a kipiakkhiat tek hi a eima panmun tek panin ah tavuan kici peuhmah ina hoih eima panmun tek panin ah tampi tak mah a kipiakkhiat tekna om tek ina ka muh ciang kei bang ka sep luat sianggen mai leng om lo cianga kei bang ka mai ka tha nem zaw kik phial ina maw kei le bang kei kisungsia kik ina hi COVID-19 experience tawh ci leng mi khempeuh pen sianggen mai leng siavuan ahi lo mi mawkmawk khat zong mate midang khat a dingin ah tui he kaung mah hi hang bang hun ciang hiam ka cih leh mask hoihtaka na na thuah leh mate khut hoihtaka na na sawp leh mate ina social distance hoihtaka na hih leh nang zong hi COVID-19 a dingin ah hi sungah nang zong pen na gei a mi khat a dingin ah mi hoih khat mi pha khat hi teh cih khat zong mate hi experience tawh kizawi tawn a tawm khat hun hong zang pak le ina tua ina hi experience tawh kisai mate a tawm thei penpen. Ci lua ina tua i March kha 23 ni khit maw i Kawlgam a Kawlgam kilumdet mate tua ni a kipan a thu khempeuh kilaih maw ina a hiang dena i cih dana hi CSO volunteer kipawlna te i thahatna tawh maw ei kianga hi ta leh tuni ciang dong bang hi leh a si pen mi guk ai dia official a maw ina hoihtaka kikem zo kici thei mai ding mate tu ciangciang. Tu ciangciang. Ina hi muna a diakdiak a ei bang Tedim bang pen a tuak masa hi hang ina tu ciangciang Tedim ah pen hi local transmission zong kitam ngah lo ci ni maw. Tua ciang zato ah a gim e maw ci zong om lo ina noteng le tua i tena i ci hi kipawlnate mate khangnote no i kipiakkhiatna i vekpi a i hanciam khopna hi na mate ina tua pen hoih sa ing. Tua cianga zong Tedim pen tu tungah i ung hehpih huai pian e ai kei le ung khasiat huai sim pian e maw. Ina i tuahna le i thuakna le i support mate a diakdiak a hi cina referral ding cianga om lo cih khawng tua ciang hi state council a tawh kiho ding cianga kisam ina tua ciang kiciahsak kik cih khawng maw. A hiang tu dong mah i gamtatnate pen a sia om lo a hoih penpen a kihih thei. Ina tua tun kha thum kha li sung mang lut ta hi le mate. Hih teng pan en kik leng bang teng lesson learn ding maw, om ding cih tua lam kikum leng. I tua ciang tua bek hi lo a, nidang a hih pandemic cih pen zong leitung tangthu na om khin thei maw. Ina tuate khong zong en kik leng mate. Ina, Sia Mung Tai nang nong gen thei dia. Aw le. Hih tawh kisai ina leitung tangthu a pandemic tawh kisai bel tam peuhmah ina, a hun a hun a kum zalom khat khit ahi zong, tua khit ciang kum 10 khit hal ahi zong, kum 40, kum 50 ahi zong mate. Piangpiang zel ina ahi hang, hih a thuak tam pen, a si tam pen ci amau a ciapteh uh bel hih 14 yasu mate, tua century 14, a kum a gen leng bel 1357 kimpawl a piang plague natna mate, plague na amau bel a si tam, a na tam luai cia tua pen Black Death ci mate hih. Na sia luai cia. Hih pen tua a kipanpan maw ciang hi tuan lo, tua ma pek a kum zalom tampi tak na piang khin na. A hun zui na piang zel, na piang zel. Bang natna hiam cih thei lo. Tu hih ong pian kik hih kum zalom 14 kim a mate ong pian kik hun a zong pen, tua hun lai a natna pen lungno hang hi cih kithei nai lo. Tua tawh kithei nai lo na. Upmawhna vive. A namsia hang hi mate, namsia cih ciangin a hih a gimnam, a uih a gam namsia hang hi cih khong ki-upmawh na. Tua hun lai a a piangte hi kei a om ganhingte ci mai ni. Hih zawh ngeu maw, hih hak maw cian amau hih in zusa mai tuan khong in a khawite uh ganhing a diak deng a tua a namsiate pen amau paikhia thatkhia, thatkhia tual a thatkhiat khiat uh le tua hun a bang piang hiam cih leh zawh ngeu tam si hih cian khong ahih ciang tua pen zusa teng ang kah to, zusa ang kah to a sing tam semsem. In a tawpna zusa hang, zusa pan kilawh hi ci maw. In tua thei. In a hang zusa pan lian hi lo na, zusa hi a tung a om hik mate. Tua pan in natna kilawh hi na. Tua hun pen natna kithei lo, tua khit ciang a nate pen in a nate kheng pan kilawh lo nang cia amau social distance man na zang mate, isolation man na zang. In a upmawhna tawh gamta in a thei nai lo cia tua pen hun sawtpi tang sawt in a, in a dam pah lo ci mai ni. In tua tawh kisai in a, AD 1347 pan 51 ciang mate kum 10 kimkim bang sawt in a tua pen a si tam mahmah in a million 200 tua hong si in a. A hang pen kithei lo cia a si a liam tam, natna zong sawt mate, tua khat zong sawt in a, tua plague natna. Tua khit ciangin a hih 1918 kum mate hih leitung galpi khatna a bei kuan a khat ong om leuleu in a, tua pen a min pen Spain tohkui mate, Spain flu kici in a, a hang pen tua pen a kipatna bel Spain pan hi lo in a, a kigen uh ciang bel Sen mah kipasak, tua khit ciangin a tu US te pan kipan maw, US galkap te pan kipan in a, gal kido hun ahih ciang zawh ding, a masa pen amau hi ngaihsut masa pen zawh ding hi in, tua tawh kisai in a a kilawh masana pen US pan hi in a, a hang in a amau gal zawh ding tawh galvai thupi zaw ahih ciang a, tua tawh kisai tangko khia lo mate, mi zong galkap sung a lut ziahziah ding kisam, gal zawh ding kisam tangko khia lo in a, tua hun a pen Spain te pen bang hia a laihawl a mate, gal kidona pha lo in a a ding pawl hi in a, Spain ten khiang a zong tua natna kimu ahih ciang amau na tangko in Spain min ngah, Spain min kivawh, min kivawh, min kivawh na hi, Spain in min kivawh. Tua hun a zong pen hih bang hia hih natna pen response mate bangci dong pianna ci pen a tuamtuam om e. Gal kido ahih ciang a gal ding thupisak, tua khit ciangin a amau zong hih social distance hi zong, tua khit ciang hih nak tuam mate, muk tuam nangawn zong amau na tangko na gen. A hang mipi ten pen thadah a maw tua hih nuam lo ci mai ni in a, milompi mak tattan nuam lo, tua kawmkal ah Philadelphia khua hi le zong pen amau hih bang hiam gal citet puai mate tua lo, na seh khong na zang lai cin. Tua hi khit zawh a ni khat ni nih khit khong ciang pen mi sing tam ziahziah in a, 10,000 val maw, tua hong si to ci. Tua a theih uh ciangin a amau kipan kik in a shutdown mate, saite kikhak, kio sin yong tua khit ciang bang sangte maw kikhak, tua khit ciangin a hih mask te hi zong kipan kik e. In lockdown maw. Lockdown hong kipan kik in a Saint Louis khua bang hi le pen, tua tengah tuate hi sepna pen en leng bang hi le hih mask tat, tua khit ciang social distance tua pen na zui zaw in a, Grab ah pia a lakna uh bang hi le pen hih Philadelphia tawh Saint Louis bang na lak uh le a lak uh ciang pen hih a si pen hi Philadelphia tam mahmah in, huate pen themkhat bek na hi in. Cin, hi teng pan bang le pen a natna pen tua na bel tohkuai cin natna, a natna kimu lian hi nai lo. A hiang pen amau i bang hia a kidal nang pen amau na thei khin e maw. In a hiang pen bangci gamtat ci kilamdang ai cia pen nat a si ahi zong ong tam e maw. Tua khit ciang mun khat le mun khat zong pen a si a tamna le a tawmna ong kilamdang e maw. Ong kilamdang. In tua khit ciangin ah, tohkuai mah hi na, 1950, 60 ci khawng mah te ong om toto, tua khit ciang tohkuai hi lo 1980 val khawng hun a HIV natna ci khawng ong om, a neng neng ong om toto. Tua khit ciangin ah 2003 cin a nai huam ci mai ni na, 2002, 2003 a pen hi SARS natna mah te hi. Tua hi pen tua zong Sen gam pan kipan in ah, tua pen tua natna tua kisai hi leuleu in pen tua pan in ah tua natna pen a kilawhna pen bang hiam cih leh hi natna neite kiang pan kilawh. Natna nei cih ciangin ah lungno lut, tua khit ciangin ah aman zong hi natna hang a thuakna nei mate, kukkhuh maw, cisa maw, naptolh maw mate, sign and symptom om maw, symptomatic kici in ah yoga le khana nei. Tuate kiang pan kilawh ahih ciang a tua pen kidalna zong amau zong hoihtak na hih manin ah mate, vanleng pan lut, van khualzin mi ong pai le zong pen amau hi fever surveillance mate, cisa teh, tua khit ciang tua tawh na khat a hun lau a na hih zo ahih ciang hi pen kum khat sawt lo ci mai ni mate, kha sagih kha giat a a hun lau a ki control zo. In tua khit ciangin ah hi 2009 mate, tua khit ciang 2014, 16 ci khawng na ngom in ah, in kong gen nop in ah thum, hi thum kong genna pen hi thei, na thei leng pen, natna i theih loh ciang pen sawt, a hun sawt, a mi a si a liam tam, thuak tam. Tua khit ciang natna thei napi in ah hi bang hia i thupisakna kibang lo mate. In ah i dongpianna kibang kei le pen tua zong tam veve lai mate, a si liam tam. In 2002, 2003 a pen tam lo ci mai ni mate, tam lo in ah a hun lau ki control. In hi COVID-19 mate a pen 2002 le 2003 a piang tua hi natna, COVID natna pen a unau phial a kingaihsun mate, khat nih a unau a kici in ah kibatna pen 180 kim mate, 7, 70, 80 kim kibang in ah. A hiang amau tegel a kibat lohna bang hiam cih leh hi COVID-19 pen natna symptomatic ci in ah, natna lut, a lut khit ciangin ah bukhuh, cisa, gawlna mate kim, tua a pian loh hangin ah kilawh thei. In ah tua pen asymptomatic ci in ah, a lauhuaina pen in symptom yoga le khana dam sinsen tua kibang. In a sung bang lungno om in ah natna lak lo, lak hi lo. Mi lawh thei lai. Lawh thei, tua pan lawh thei cia. Hi pen, hi teng pan 2002 a pen tin kha sa i lak hangin ah hi 2019 pen ong pia lo e tua. Za zang pia zo lo. In ah tua hi cia vanleng kuan ang paite, cisate quarantine lut man mah in ah, a hiang pawlkhatte cisa lo, dam sitset in ah paisuak thei mate. Tua teng pan in ah en pen community sungah mah ong kilawh thei. In ah kong gen nopna pen hi natna thei, tua khit ciang kidaldal thei, zui thei leng pen a hi bang hia i thuakna tawm maw. Tua khat, tua hi lesson learn bang hi le kei hi, tua hi. Teng pan tua le tua Sia Mung Tai gen bang tawm en kik leng nidang a zong hi dan te om ngei lua maw. A hiang a tua hun lai pen a hang kithei lo. Thei lo. A ciang a mi tan 200 bang mate tua Black Death bang si in ah a hun zong kum tampi sang na sawt. A ciang a tua Spanish flu i cih maw. Tua bang pen hi a tangthu theih teng cihna bang hi leh i Pindit pa i pute zong na ngah dan ahi ve. Amau ong ciau ciang a buhkhu in ah na sia luai ciang a Piancit buhkhu pi na kici dan. Tedim maw. In ei zong tua hun lai zong Tedim. Tua lai zong na lap kha. Lap kha. Khet mi. Khet mi kai kai wa. In a hiang bel tua khit ciang ei khangto mahmah e. I khumukna maw, Pindit i paina tua ba tuam ci ni na. Hi na, tua ciang a hi tua SARS mate, hi tua COVID-19 a upa suak ve maw. Amau lai zom bang hi mai lo dia, 80% bang kibang hi le. Corona innkuan sung pan maw. Hi na, tua hi le zong pen amah hi dan ma i na huih dikna lam pan a na kilawh. A hiang tua lai a hi symptomatic mate. Kawlgam bang a kithei man a, kithei man lo lo. Media bang suak in a, tua zapi a suak lo maw. Ei kiang a pen tua H1N1 maw, 2017. Tua ciang swine flu maw, tua lai in H5N1 cih mate, ciang ngiat toh puai cih dan. A hiang a dana cih dan, tuate pen amah symptomatic in a, lungno a ngah khatte pen, mucin a cin nau in a kithei. Kithei pah. A ciang a zong kilauhuai pah in zong kidawm thei pah. A hiang a tua i COVID ciang a pen, dana na ci asymptomatic maw. Natna lak lo, ci zong sa lo. I tua hang a zong hi ciang nong kibuaipih. In tua le Siama Kim No, nang i experience pan mate. Tu tungah bangteng in lesson la thei ding, i pilna i ngah theih nading maw? Kei muhna hi leh bel maw, dena i U Mung Tai in cih dan e thupi sa peuhmah ing. Bang hiam cih leh i natna pen bang hiam cih thei, tua khit cianga tua nungsanga pen koi dana bawl ding hi zong, a nungsanga i kalsuan zia dingte pen a natna i theih ciang, i neih lam i theih cianga pen kikalsuan to thei pan maw. Tua i cianga pen tutung zong pen thupi ka sak mahmah pen, Tedim bang pen a taktak a hi leh lupna za bek a om mate. In zong facility cih ciang zato vanzat tuamtuam te a ding pandemic natna, bangci ding ia, a hup zo ding maw. Hi zato a do zo ding. Zato vanzat tuamtuam te pen kicing masa pen hi lo. Ahi hanga pen bangci hiam cih leh hi hausa upa lamte ahi zong, tua khit cianga hi CSO dana i cih dana CSO te kipawlna ahi zong tua pen, tua cianga cidamna lam nasemte tawh kipawla mate i veka gawmkhawma na sep ngeingai cianga pen hi zato pen zong deihza a, a kei leh a kisamza a zong hoih zo lo zong thanem thei mah maw. Ahi hanga pen hi i isolation cih kiukiau pen tuam kikoih pah ina tua ina pen tampi tak mate, hi midang mundangte tawh tehna pen hi natna pana hong dal hi cin pen ken bang tua dana maw mu ing. Tua cianga pen hi dena i cih taka asymptomatic, symptom natna ziate kilang lo, a cidam sinsan mah bang. Ahi hanga pen bangci ding ia, hi dana kitest a, a kimuh liana le kituam koih pah mate. Tua hin isolation i a thupitna pen ken bang tua taka tel mahmah maw. Tua khit cianga khat leuleu cianga pen tua hi PR tawh kisai mate, public relation, mipi tawh kizopna tawh kisai a pen ke tampi tak a sin khak om mate. In tua cianga hi dana crisis maw dongtuahna i tuak cianga pen bangci ding ia, hi amau tawh a kisai, a kei leh amau tawh a kimemat tua bang hi leh cidamna tawh kisai cianga cidamna lam nasem, a kei leh cidamna lam zumte ci mai ni maw. Tuate pen amau buai ta. Buai ta i cianga pen i bangci ding ia, hi a khat lamah mipiten la bangci ding ia, amau la thei nuam. Thu le late khong ei zong mate thei nuam ina. Tua khit cianga tua mipi le tua cianga a khat lam pen leuleu a tua mipi hi a thuak dongtuakte pen a panpih nuamte, a huh nuamte ci mai ni maw. Tuate pen bangci ding ia, a huh nuamte ina amau a zia le tong ding thei lo. Tua cianga tua dan ahi cianga pen bang hiam cih leh hi mipite kizopna le hi a kimemat tua dongtuahna tawh kisai a kimemat zum lamte ci mai ni maw. Tuate kikal a pen bangci dia communication gap maw, om thei gige e. In tua cianga amau la hi a khat lamte la hi zum lamte la amau zong tua nasep tawh, kumpi paizia tawh amau zong na buai maw. Hi lamten la amau la lamen mahmah bang dan khong piang ta hiam, Tedim a bang dan khong piang ta hiam ci ei a kipan kithei nuam ci maw. A diaka a gamla omte bangin a cianga meltheih tanaute khong la ai kia le veng le pam la bangci dia hi Tedim a na om maw, kaih cianga maw bang dan a piang ka tam cina, hi thuthangte pen kingai hi khe, kipang hi khe den maw. Hi na tua cianga bangci ding ia, tua dana amau zong a buai cianga pen bang kisam hiam kithei lo. Hi lam a pen kipia nuam lua, ai zezen maw, ready ta, amau pen kiging kholsa om. Ai hanga a khat lama pen bangci hiam cih leh amau i kisapna pen kithei lo ci, tua gap pi maw, tua kihal lua e, kikak lua i cianga pen bangci ding ia, hi ka kihelna a zong pen a dang bangmah ken zong pia zo lo. Ai hanga amau lam pana, hi Tedim lam pana pen amau bang kisam, ai kei la Kham lam pana bang kisam cih pen gen hi a hong pia nuam a, a lawp, a thalawpte ci mai ni maw, tuate kiangah hi dan, hi dan kisam hi ci. Tua ciangah amau zong, aw, tua hi a le cin amau, tua ciang van khong leipih ahi zong mate, tua tak pana Tedim puak ci dan maw. Tua dan communication gap tampi tak om. Tua khit cianga pen dena i cih taka CSO te i tha tawh, tua cianga hi cidamna lam nasemte i panpihna hi zong, tua khit cianga hi hausa upa lam le mipi lam ci mai ni maw. Tuate i kihelna teng hi bangci dia hi crisis dong i tuah cianga pen ei bangci dia i thahatna ci ding ia, tua teng khempeuh pen mun kha i sung theih pen mate. Tua i sung theih cianga pen tu ciang donga kithuak lah lo lo maw. Kithuak zo zo deuh cih dan khat in ah maw yang tua pen maw. Resiliency mate. Community khat maw, i haksatna i phut ciang hi dan a vekpi a i kikom khop ngeingai ciang a i nang zo mate, haksa i zato bang hi leh ka den 100 bek mate, lupna 100 bek ahi hang a. Nei nei zo maw tu ciang ciang maw. Tun bang hi online khong pan a en le ngai tua hi Ministry of Health and Sport tak te i mau nisim a mau update ong khah zel ci leng mate. Tua khong a bang en leng hi zato a dang cina te ai kia le hi natna ne te a kikemna te mate. Seyongji. Ai kia le hi khayaing a tom penpen a khayaing maw. Ai kia le hi pine taing seyongji ha, myuro seyongji te. Ai kia le hi Yangon a i kuse yoga bakhat te na zato pi lian kipi. Ai hang a en kiau leng pen Tedim zato pen seyong se. A ci pen kiphiat maw. Ai hang a tua pen bang hiam ci le ei i bang khat a hi dan a a ci i pa lo hang a ei a neu ciat ciat ei a kia le in mun khat a maw interest a i sung khop theih ciang a pen tua pen en nang zo hi hang ci pen mate kei le sen lan pi hi e. Kei zong tawm khat gen leng mate hi COVID-19 tungtawn a lesson learn pen bel kei a thupi a ka gen nop pen a bang hiam cih leh hi den a zong Sia Mung Tai in a timeline thu tawh kisai tawm khat hong gen khin in a, ken hi timeline i Kawlgam lian a hong tung tawh kisai a timeline tawmcik khat kong gen nop khat om hi. Bang hiam cih leh hi pen Facebook zang pawlkhat zong om ni in a, tua bang a le CDC Myanmar cih dan khat tua page khat om in a, tua reference a ka lak pak hi in a, hi pen tua page pan ka lak hi in a maw, tun zong et thei bang khat sim thei in a. Amau i a atna ah zanhal dong i sayin tawh amau bang khat a hi uh timeline no khat hi in a, tua pen bang hiam cih leh hi pen amau i kumpi lam pan ci mai ni, hi pen personal ka muhna hi in a mate in a, keima personal ka muhna hi sayin zia ka et ciang a amau kumpi lam pan sem mah ung cia a gen nuam tawh kibang sa ing. Ta hi pumpul ning ka genna maw, hi siang ta ka genna. Bang tawh, bang hiam cih leh amau pen January ni 4 ni a ci. Hi MOHS hi ciamai thana pen WHO a CRO te in a ong contact in a tua pan a amau bang khat kimu in a ci dan mate January ni 5 ni a amau preparedness meeting dan communication tua dan khong om January ni 8 ni a, ni 8 ni ciang emergency prepare meeting bawl mate permanent secretary MOHS Ministry of Health tua tawh bawl in a tua pan a tawmcik le khat gap ong om to in a ong pai sawksawk ci mai ni a kal lak a teng gen kei ni a tua ciang March 23 ciang a first laboratory confirm case kimu in a siang gen leng tua amau ci mai ni a kimuh taktak pen den a Sia Mung Tai gen dan a November mate, December, December, sorry. A tangko pen December. A tangko khiat lian uh pen December hi mai pen. In a tua December kha sung a tua pan a a kithei khin ci mai ni. Ei zong hi pen kilawh thei hi cihna bel i ngaihsut, kingaihsun tek. Ni khat ni teh Kawlgam ah zong ong tung in teh ong tung thei hi cih zong bel kingaihsun tek. Amau zong hiah thu kizasak uh. Meeting khong zong emergency preparedness meeting bang ci liang in a meeting khong bang kihih kei. In a tua khit ciang a March 23 ni kha nih mate, kha nih a kal lak ah ci mai ni, kha nih tua hun sung kingai in a tua sung ah first laboratory confirm case, case one kimu hi ci a ong kitangko lian. Ong kitangko lian ciang a kei zong hua tak teng ah ka pai in a ka tuah khak pen bang hiam cih leh hi ei zong bang khat preparedness meeting khong hi kei, preparation kiginkholhna nei hang i cih hang i tuah taktak ciang bang sem ding hiam, bang hih masa ding hiam mate, a kua in bang hih ding a, a kua in hih tua lam ah ong mang pang ding cih kuam bang khat bangmah om lo. Tua ciang a bang om lai hiam cih leh Tedim ah pen internet line kingah mah mate, video call khong zong kingah sam. In a ko ni a timing khan tawh kimuh theih loh hang tua 25 ni bang khat bang pen Naypyidaw lam a hi ni bang khat cidamna lamsang a ulian pawh tampi tak tawh siwei ah tua tak teng ah video call mah tawh kiho in a tua ci tua ci hih ding, tua ci tua ci hih ding ci a kihih. Tua pen zingsang a khat in a hi dan a hih un ci. Nitak lam ciang a khat in a hi dan a hih un ci. In a tua ciang a hih pen lam khat pan bang hiam maw, kigin nading hun tampi tak om hi lo hiam. Khatvei ciang e a sung ah i sep taktak ciang den a siam a cih dan a kumpi lamte la amau dan a sem sem. A pualam a ten la Lamen lua hi zaw, lamen lua, siamu hi lo ina, lamen lua, lamet lua na tua ahi, a et uh cianga, a lamet zah a, hua lam pan na la, kalsuan thei lo. Ina dena siama gen, nu gen dana, gap tampi tak hong om. Ina ngaihsut cianga, hih pen bang hang hi ding hiam. Mate, hih zahta hun i neih, bang cia, bang khat na lo, i bang le, kiginkholhna, kinei napi in ci mai ni maw. A bang hang hiam cih khawng tampi tak ka lungsim sungah ngaihsun kha hi. Ina tua ina hih lam khatah ngaihsun kik leng tua le hih pen health i policy hang hiam. Mate, tua kei le i mi hih management lam i, mate, gap hang hiam dena gap tampi tak ngaihsun toto leng tampi tak ong om ina. Nau sung ciang khatah bang hiam cih leh hih dan pen hih tun pandemic kici ve maw. Pandemic cih ciang leitung buppi tawh hong kisai ta hi, bai gen leng hong kisai ta hi na, Kawlgam bek, Zogam bek tawh hong hi nawn lo hi na. Hih dan hun ciangin ah kammal khat a kizang pen ka theih, keimah ka theih tawp ah bang hiam cih leh health security cih kammal no khat hong om ahi ve. Nunglam ah zong hia ken zong, kei zong Pastel Talk fan hi ngei. Ina, tua tak tang ah food security cih khawng zong maw, mun khempeuh ah security om e maw. Mihing cih khat zong pen security kideih mana. Bai gen leng security deih mana ken zong ka puansilh. Security deih mana kei inn sung khat ah om. Security cih pen mun khempeuh kisam hi na, health ah zong security kisam maw. Health security om lo, om lo hi inteh cih khat phawk ka hih ciang. Tua le health security a cih bang cih khat. Tawm khat ka zon toto bang khat ciang ah bang hiam cih leh, leitung buppi ah gam 195 teng gual ina tua ciang ah security health, global health security index cih khat na na nei uh. Ina na na nei ina, lungdam huai thu ah ci ni. Kawlgam pen 72na na na om. Ina amah, a laihawl pawl hi na, a kala ko tawh a lak uh ciang ah yellow, mate light yellow, dark yellow, red cih dan a na na kilak ina. Ei bang pen dark yellow lam ah mate, more prepare, amah most prepare, more prepare, least prepare ci ina, more prepare sungah na na ki-om. San semsem le lauhuai semsem. San semsem le lauhuai semsem. Ina hih pen bang peidan tawh teh uh hiam cih leh, amau peidan pen nam guk bang na na zang ina, mate score and rank by category ci ina, category pen nam guk bang na na zang ina, prevention mate, kidal nading a bangzah sem zo, detection ci ina, hih natna lunglo khat hong, natna khat hong hih ciang ina bangzah ta va zong zo, va mu zo cih khawng a kipan mate, respond, tua natna bang khat tungah koi ci a, aman do kik hiam mate, sem kik hiam, sem kik cih dan a piak teng uh a bang khat ciang a, ei a bang bel overall a masu bu mate, a laihawl pawl ah om ina, 72na bang na na om ina, ina health security cih khawng zong pen tawm mahmah mate, gam bang khat hanciam huai. Bang hiam cih leh, leitung bup en ding ci lehang, min mate, medium bang khat pianmia a tuat ding ci leng, leitung bup gam khempeuh a tuat ding ci leng, bang khat pen 50 pan 52 ciang khawng hi ziau e. Ina tua zah pia tam lo, ina lai sungah a kiatna bang bang hiam cih leh, leitung a gam khempeuh mate, gam khempeuh hih dan ina mun khat pan, gam khat pan gam khat a kilawh theih natna ding a, a kiging kuamah om lo hi. Cih ciang bang a na na hi ina. Tua hi leh, hih tua pen kiginkholhna tawh kisai a, hih security cih, health security cih ciang a ka gen tohna hi maw. Ina tua leh, hih security a pen en bang teng sem hiam, tua leh hih pen leitung gam buppi, tua leh Thawnpi aw nang hih pen Kawlgam buppi, leitung gam buppi tawh kisai a na gen nuam hi lo hiam ci. Ka gen nopna pen Kawlgam bek hi lo a, ei Zogam tawh ngaihsut a, a gen nuam hi zaw ing hih pen maw. Ei i Zogam sungah health security, tua hih index teng la ding ina tuat leng bangzah hi ding hiam. Information le data tampi tak kisam ding. Ina, tua ina, hih bel hun lak toto ding, research mate tampi tak hi toto ding ina, zong hih huai. In public health lama lawmte tampi tak om, tuate in zong tampi tak tulaitak research a hih tampi tak om. Gentehna Kawlgam, Khamtung ah siavuante hong om nop lohna a hang, om nop a hang cih khawng kipan maw, tampi tak hihna tampi tak om ina, tampi tak zong hi to huai. Ina hih security a ding a pen, hih ciang dong tung khang ina mate, security kisam hang. Health security ei a ding ina kisam hang. Tua leh hih health security a cih pen bang hiam cih leh maw, bai gen leng bang teng tawh kibawl hiam, bang teng tawh kiphuaisi mate, bang teng tawh kilam hiam. Inn khat bang hih health security hi cia, inn khat lam bang hih ding leh. A khuam pen bang hiam, mate, a khuam. A sual bang hiam, bang hih ding hiam. A khuam bang pen khuam thum om cia hi ve maw. Tawm khat hia, bang khat share na hi na, khuam thum om hi na, Dr. Wenzel a cih siapi nu khat maw, tua khat hi na, a na gen hi na. khuam thum om ci ahi ve. Ina tua khuam thum ah khat pen bang hiam cih leh prevention kidalna, detection, a nihna pen detection cihna, zonkhiatna, muhkhiatna, thumna response cihna, dokikna. A tua khuam teng pen dena, bang le zawh, bang le a sual. A sualpi ding, a bang khatpi ding ah pen bang tung a kinga ding hiam, mate bang hiam cih leh information i cih hi research and data te, mate tua tungtawn a hong kinga ding hi na. Ei cidamna lamsang a sem, ya, siamahte bang khat te kipan, bang khat bang NGO lam tampi tak a sem, tu laitak tampi tak a sem om, gamdang khawng ah MD a ngah tampi tak om, public health tampi tak a ngah om. Ina tuate khawng zong hi i Zogam a ding ina, mate, hi dan khawng zong sephuai sa ing. Bang hiam cih leh, tun hi COVID-19 tawh kisai lesson learn takpi ah pen, hi kong gen nopna pen bang hiam cih leh, hun hi zah ta i ngah hang i sep takpi ciang a, ki hi bial bual gawp mang, ki hi bial bual gawp mang. A sungah khat veivei ciang a volunteer cih hang mate. Ei zong pen kumpi sungah volunteer ki hi ahih ciang a i tungah hong mang khat om. Ina tua ciang a khat veivei ciang a hi i tungah tua dan a hi ding sawl bang khat ding ci a tua amau i lampi sung tawn a a kisem ahih ciang a hua lam a kipaikhia thei lo. Khat veivei ciang a hua dan hi leh hoih inteh ci i muh om napi in en semkhia thei lo. Ina hua lam a te i gen ciang a la, pawlkhat amau vai tuamtuam tawh kihi kik cih dan. Limitation bel tampi tak om sam mah. A yang hi dan hi bang khat hun ciang ina preparation mate. Dena ka cih dan a i security a hoih nang preparation tampi tak i kigen nading, i kigen kholh nading tampi tak ong thupi ding. A yang tun tua leh thuampi nang tun hia ei COVID-19 sungah om kei ta, pawlkhat ten second wave, third wave bang tung pawlkhat a om ang ci, ken second wave zong thei, ngaihsun kei, siang gen mai leng tu laitak pen a vekpi a kizom suak a ken ngaihsun bel. Maw, ina hi COVID sungah i om laitak tua leh hi pen bang a en zang ding. Mate, tua leh tun hi, ei koi pan a kipan ding, hi pen circle dan a a kipeipei hi leh lai teh, ei tun hi detect leh respond pan a, tua pan a kipan kik ding ina, tua i sep kawm mah a prevention sem to suaksuak leng. Mate, kammal khat ah tua US a siavuan pipa kua le? Anthony Fauci. He, Fauci tua a cih pen, tha ka ngah mah khat ah COVID-19 pen bang hun ciang a hong bei ding hiam? Cih khat e. Male, hopefully sooner, mate, rather than, male, later. A cih se khat e. Ong bel, ong bei baih lel dia hi hang, sawt nawn lo ding cih ciang tua hi na. Sawt nawn kente. Tu te di hi nai lo. Ina tua dan hi na bang ciang sawt ding cih kithei lo. Tua ciang a hi ei Zogam, i Zomi bang khat a ding hi kawm. Ei ka cih ciang hi a medical field lam pan zong mate. Bang khat tua ciang a medical field sung ahi lo research a uk teng zong, hi dante zong tampi tak sem thei hi. I sep nopna lungsim bek kisam. Bang khat resource te tampi tak, online khawng a tampi tak om a mate. Ina tua khat hi lesson learn ah tam, a thupi penpen ka sak a hi preparation lamsang le response lamsang a mate. I prepare dan tua ciang management dena siam a nu cih dan a i hi prepare i neih na ge gu zong a mate. A tung lam a prepare a neih a hang laizang a gap tampi tak om ina. Hi gap te koi cih hih ding hiam mate. Tua khawng zong tampi tak ngaihsun huai sang. Hih lesson learn a bel gen ding ci leng tampi tak om to. Hih ciang khawl phot ni. Ngaihsut huai zong tampi tak om. Ngaihsut huai tampi tak om. Tua ciang a zong hih pen amah en bel mansak nuam kei ta e. Mansak nuam kei ta. A masa lam bang hi hih bel April kha ciang man inteh i cih maw. I deih, i lunggulhna cin a hiang ung man pak long maw. Ina, post COVID i cih kei hang zong tun zong ei zong pen hih a COVID sung ki om lai. Tua ciang a zong hih pen, o thun na ung kipan kik thei ziau mate. Hi na, tua dana, Doctor Thuanpi cih dana, ei gam i minam sunga hi dana a kilawh thei natna tawh kisai koi ci leng, kikembit thei ding mate, health security. Ina tua dinga kisam mahmah pen i research ahi lam maw. Tua i sualpi ding mate, i sualpi ding. Tua pen a thak a kimu thak thei ci ni maw, i lesson learn ding ina. Tua le lungdam peuhmah ina tun, tua mei sung maw, leitung mun tuamtuam pana, Facebook pana hi zongin, YouTube pan hi zongin, hi Zomi Pastor Talk ong etsak sanggam u le naute tung tawh, na khempeuh tungah lungdam gen nuam ung. Ina hi Zomi Pastor Talk pen, ISDI a kici Zomi khangnote makaih, ISDI Integrated Social Development Initiative pan ina kivaihawm hi ina, Facebook pan hi zongin, YouTube ah zong ISDI Zomi Pastor Talk cih tawh zong leng kimu thei ding hi. Tua banah internet website zong om ina, www.isdimyanmar.org tawh zong kizon thei hi. Tua ciang a diakin ah hih COVID-19 tawh kisai in Viber group kinei in ah, Viber tua group ah information te nisimin a kisam mahmah a thupi teng lian bek nisimin ah volunteer te na hong update sak toto hi ci. Tua group ah zong kizom thei hi ci hong gen nuam ung. Ina tua le tun i kihona te mate. A tawpna lam a pai ta ni na. I ut le ut ta kei leng ei pen i mainawt uh phamawh. Covid man ta kei leng mate. Tua hi le a beisa hun a i ngah le semte tungtawnin maw, i mainawt zia ding. Tua dan, tua lamsang maw, a kikum le hang. In, Sia Mung Tai nangmah nong pat kik dia. Ai ve. Covid tawh kisai ina hi le, i theih nop mahmah pen bang hun ciang man ding mate. Bang hun ciang man ding ahi hang, a natna pen a vekpi kithei nai lo hi lai maw. Ina, thei lo pipi bang lawh lawh lai. Ci dan in, kithei toto san lai. Kikan san san lai ina. Ina, i deihna pen a, a man, a sawt lo pen a man ding mate. Ina, nidang a, a piang teng en leng zong pen hi, 1918 mate, 19 kum 2 sawt ahi maw tua, galkim hi, tua kum 2 sawt ahi ve. Tua lai bel bangmah kithei nai lo ci mai ni, tua kei ciang i thupi sakna zong kibang nai lo ci mai maw. Ina, gal sung vive hi. Ciang theihna zong mate hi, scientist te hi, khantohna om nai lo ci mai ni, tam nai lo maw. In, tu hun ciang leuleu pen hi, bang hun ciang man ding tua pen, mi kim hi thei nop hi na. Hi, scientist ten zong thei nop mate. In, a kankan laitak hi na. Ina, amau hi bang ia, ci bang theory, ci mai ni na hi general mate, ngaihsutna pen. Ina, hi natna pen, a dal zo ding mate hi, ka koi sei maw vaccine, i ngah hun ciang. Tua pen kidal thei ding maw tua nam khat. Ahi kei leh mi khempeuh kilawh ding. Kilawh ding ina tua pen en, kidalna i sung pan piang ciang man ding. Ina mi khempeuh za za maw bel hi lo na. Za 60 70 kim mate. Tua kim khat pen kilawh ding ina tua kiciang ina. Mihingte pumpi ina. Dal zo ding maw tua. Dal zo na khat, herd immunity ci na. Tua ong pian ciang ina pen hi pen a kizo ding hi na. Tua le hi, ka koi sei tawh kisai pen, nidang bang hi le pen, hi vaccine ka koi sei khat pen a kibawl ciang ina, a kum a, kum 10 a sawt ei maw, kum 10 a sawt, kingak, kingak ina, a kum 10 a sawt, step tampi tak om ina, a masa pen, hi, mihingte kiang a san ma pen, hi, a natna lungno pen lih la phot, tua tawh kisai a dal ding pen amau van bawl ci ni. Tua man ciang ina ganhing lakah mate zusa ci khong zong ngeu ci khong mate, tuate khong a san. San ina, hoih hi mate, hi, bang hia, hi natna ina, ama kiang pan hi, a kidal nang van piang hi a cih ciang ina, mihing ang san ei maw, mihing. In hi, mihing san ma pen, ganhingte kiang ahi pen, kum 6, kum 10 bang sawt thei ci. A hang ina hi, Covid tawh kisai pen, theihsa tam mate, theihsa tam tawh kiciang ina, amau thupisak pen hi hi lian ahi maw, hi bek a na sem ziazia i ciang a pen, kum 6 bang a sawt ding pen, kha 6 sung a pen, hong zo ci mai ni maw, hong zo ci ciang ina, preliminary mate, preclinical ina, mihing kiang a san ma, ganhing kiang a test na mate tua, hong zo ina, tua kiciang ina, mihing kiang a san pen, phase 2 mah ke phase 4 maw, a tamzaw bel phase, dawl li bang om to ina, tun dawl khatna man ta ci maw, dawl khatna man ta ina, dawl khatna bel mi 10 val ki test, mi a tawm pen mi 10 val test kul ding. Dawl tua pen, tua kiciang ina tua hoih hi a kici le, dawl nihna pen mi 100 val. Tua kiciang ina tua hoih hi ci a kingah a thei lai le, a dawl thumna mi 1000 val. 1000 val san ding, tua kiciang ina hoih hi a kici le, in amau mun tuamtuam teng na khat. A mun zui a, a mun zui a san ta ding ai ve. In, hi pen, hopefully ci mai, lametna tawh hi le pen, kha 6 maw, kum 1 maw ci mate maw, tua hun bang sawt thei lai ding. Hi, tun kha 6 man khin ta ina, tua sawt lo kha 6 maw, kum 1 maw kikal a mate. In kilamen, in tua hi mai ina. Vaccine tawh kisai bel gam tuamtuam hi mah. US ten amau a thok ding, tua kiciang Europe a ten mate amau, Germany ten amau a ding. Ciang Japan ten mate Sen ten a tuamtuam a ong om ding ai ve. Nam, Australia ten bang zong khat vei maw. Zan hal khong a maw khat mukhiau ci dan. Level khat tung ta. Tua dan hi Russia ten amau a ci dan mate. Ina, i mihing hiang a test ciang pen kha 1, kha 2 bang sawt thei maw. Kha 2 bang sawt thei. Bang hiam ci le mun tuamtuam a san ina tua pen khat vei lian a pen bang ia, kih thei pah lo ci mai ne, hi a hin bang a, huan bang a, ci ngak phot kul ina, data tho ding mate tua. Hi na, them khat bel sawt thei lai ci khat. Tua vaccine tua kisai hi na. Tua kiciang ei lam pan hi le pen, hi vaccine hong tung zenzen le mate. Bang dan hong pai ding hiam mate in. Mimal ten lei kha ding maw. Affordable. Mate. Hi, a tam man lo diam. Tam man lo diam. Mate. Tua thei diam. Tua kiciang hong deihzah a kingah phial zong, kingah ding maw, kingah lo ding lai mate. A kingah ding maw lamen. Ina. Kicing diam. Kicing diam. Cin, kumpi lam pan pai ding maw, mimal ten lei kha ding maw. Tua bel company te kiang lei ding maw. Zato pan pia ding maw. Tua ding zong ciang a lauhuai diam ci hi lai ve. Ka koi si sun khin in a kituak lo pawlkhat om veve lai mate, tua khong. Tua zong ngak kul ding hi lai. In tua khit ciang hih Covid natna bek hi lo in ah, nidang a i neihsa natna mate. In ah pawlkhatte pen natgual natna hong tung den kei maw. Khua hun zui a mate, natgual hong tung den. Tu hun ciang. Tua hong tung den. Tua khit ciang in ah, bang hia hih a kilawh thei hi lo natnate mate. Sikhang, zunkhum, lungtang, kal mate, a dang tuamtuam natnate zong a om ngei mah ngom ding ahi maw. Na khawl tuan lo, paipai hih natna kibehlap hi in ah. Tua tawh kisai bangci kidal ding. Theihhuai tampi tak om. In ah ei i lunglut deuh bang hiam cih leh pen natna i neih ciang kilunglut in ah. Natna nei kei leng pen ei tawh kisai lo in ah kilunglut lo. Kingaihsun. In tua kiginhuai sang tua tawh kisai. In i zuih ding bel hih Covid tawh kisai hi zong pen bang hiam cih leh kidalna mate, kidalna hong kigengen kidalnate mate. Hih mi khat le khat pi 3 mate, tun pi 6 ci. Tua khit ciangin ah a kisap kei leh mi honpi lak pai lo ding mate. Inn ah om ding. Tua khit ciangin ah i paikhiat la leh nak tuam mate, mai tuam a kisap leh mai tuam tuam ding. Tua khit ciangin ah na khat peuh i khoih khit ciang mate, i khut second 20 mate, sapbiang tawh sawp ding. Tui om lohna, sapbiang om lohna gel mate, hand gel tawh sawp ding. Cihte khong tua zuih tangtang ding hi. In hih pen a haksa lua zong hi lo maw. Thei lo zong hi lo. Hi lo. A hiang a zuih haksa. A zuih haksa. Thei lua. Thei lua. Thei lua. Thei lua. In tua khit ciangin ah hih dan hun ciang pen kikham tam ahi mate. Mi honpi pai lohna zong kikham tam. Pawlkhatte zong pai nuam lo. In a hiang i pai kulna khat khong om thei maw, khat vei ciang. Tua hun ciang bang hi leh pen hih cidamna lam tawh kisai hi leh pen tampi tak zong kizang khin ta na tu na. Telemedicine ci na, hih online pan mate, online pan kigalhona mate, kigal consultation. Ama natna tawh kisai dotna dawnna bang hia a cianpiakna mate, tua om in ah, tua tawh kisai bang hi leh pen phone tawh kiho ding maw, video call kizang ding maw mate. Tua zong pen internet ngahna, phone line ngahna pen tampi tak kizang khin. Zato kah dan khat maw. Zato kah dan khat. In ah hih tawh kiho masa ding, tua khit ciangin ah a kisap leh pai ding mate. Kisam lo kigal piak theih leh pen kigal piak. Hih pen zong tampi tak nidang ciang kimang mahmah ci na. Tua khat mu in ah. Tua khit ciangin ah hih en suk leng tangthu dan hong piang ngeisate en suk leng pen a hang thei leng pen kidal nang kithei mate. Zui leng pen tampi tak phattuamna mate. In ah i zuih ding pen ei bang pilvang tak ah i zuih ding mate. Kisap leh kisap lo pilvang tak i zuih ding. Tua thupi sang hi. In ah. Hi luai, khat vei tua khit leh mate. Tua cil bel tua bel kithei lo a hiang tua i tuaksa khat a kikik ciang a hi dan mah hi leh bel tua bel ei i zuih zawh lohna maw. I zuih zawh lohna, ei kisapna hi leuleu thei. Tua leh siamah Kim No, hih i mailam a i kalsuanna a diakdiak a hih mipi lam pan hi zong mate, community lam pan hi zong a i mainawt zia ding nang muhnate nong gen dia. Dena U Mung Tai cih dana mate, amah a natna la kithei khin, kithei in tua khit cianga bangci dia a kidal nading ziate zong kithei maw. Pawlkhat i a siam le mipilte na tua lama a siam a kivate na ong gen khin, pulak khin. Tua i cianga pen dena i cih dana vaccine khawng a ngak ding hi leng zong pen dena i cih taka zong tam man thei zong ei kiang ang tung pah ding maw cih khawng mate, tua cianga mi bangzah in ngah ding, kicing ding maw cih a kipan hi na. Tua dan tampi tak om ahih cianga en i hih theih pen dena preventive measures maw, i kidal theih nading lampite hoihtak i zuih ding thupi ina. Tua dena U Thawnpi a cih Dr. Anthony Fauci maw, aman speech khat ah a gen pen hoih ka sak mahmah pen bang hiam cih leh hih COVID-19 tawh kisai pen hih individual responsibility, ei le ei, ei ngah loh ding ciang bek kidalna hi lo ina, tua cianga aman pen societal responsibility hi ci e maw. In midangte gentehna ei bang a nei, ahih kei leh ei pen natna zia lak lo zong natna a lawh thei hi mawk ei, natna a pua, lungno a pua mi kihi thei maw, carrier kihi thei. Tua ahih cianga pen tu ciangcianga pen hi a beisa a nuntakna sukdawh te khawng en leng pen, bangci dia natna gil a neisa maw, underlying disease a nei khinsa te hi thei in tua ciang ei pen dam mahmah zong, hi letkhana lak he thuak zo lel in, i sisa ha deih ciang a zong, bangci dia natna ziate zong kilang lo pukpuk lo maw. Ahi hanga pen, hi preventive measures te gentehna bang mask thuah lo, muktom thuah lo cih dan banga i om a le, hi ei pen bangmah bel ci lo thei. Ahi hanga pen i kim i pam a khat peuhpeuh natna gil a nei khin khat peuhpeuh mate. Tua hi kei a le zong hi i bangci dia a thanem khat peuhpeuh ama i natna dona zia a pumpi sunga immune a hoih lo khat peuhpeuh pen, a dinga pen na suksia thei. Ahi cianga pen ei pen theih loh kala, mi that zong kihi thei mai maw, a suk pen a gen le. Tua hi cianga pen hi individual responsibility, tun gentehna banga gen leng hi ei i kelkong ci mai ni. I inn bang hi le i kelkong ciang i dal ciang bek hi lo ina ei kelkong bana bang khat midangte i a inn, bangci dia hi a khauh lo, midangte i, i vengte i kelkong khawng pen, i bawng le bang khat tena a va suk phei lo ding ci dana mate. En tampi taka i kidal nading dena i ci preventive measures te pen hoih taka zui a, tua cianga hi, a kimu thei lo ahi zong, bangci dia ei le ei ina, hi societal responsibility la mate, individual bek hi lo a societal responsibility la, hi natna pen i do ding mate, tua pen thupi sa mahmah ing. Lungdam peuhmah ing siamah. Ina, Dr. Thuanpi hun tun ma deuh in maw, dotna khat maw, siamah Hau Sian Cing ina hong dong ina, tua hong gen ning, hong sim ning ina, tua Sia Mung Tai, siamah Kim No na ngaihsun khol leu cin mate. Dotna pen, i Zogam ah hih COVID-19 zawh pandemic preparedness bangzah ciang khantohna om hiam? Public awareness le compliance e bang ciang tung a zenzen in deih lo pen a pandemic khat hong om kik hi leh i do dan ding ready hiam cih dotna hi ina, hehpihna tawh na ngaihsutsak khol un la. Ina tun i mailam kalsuan zia ding a maw, Dr. Thuanpi bang hi leh, dena na cih mah banga hi kaptel dong a mate, a va sik to ngiat. Tua cianga zong i a mai, a sung thu zong a thei maw. Tua cianga community zong a tel mahmah na hih ciang nang i muhnate nong son nading ngen nuam hang. Kei muhna lungdam ei, ina kei muhna tawh mong hong sawn ding hi leng. Tu lian laitak, dena kipat cila nong theihsakna bang kei pen tun Myaukala zatopi a mate, guh lam ah ka sep laitak hi ina, ina hi tuni bang pen, tawm khat hong gen pak leng. Tuni bang pen ko pen, bang hiam bang, tuni pen ko operation theatre day mate, OT day ci ina. Tuni pen guh kitante steel khong hi ina, a sek khong bang khong tawh tuni pen ka buai ni uh. Ina, ka workshop pi uh ai pen tuni pen ko workshop day ci ni. Ko guh siavuante a ding workshop day. Ina tua bang om hiam cih leh nunga COVID hun lai-a a kitante, nunga COVID hun lai-a a kisukhate. Tua la hun laitaka bang hiam cih leh COVID hun lai pen mi ahi zawh zahzah a hiam ding cih ngaihsutna khat om ahih cianga ko khoikhan lut ka lut, OT ka lut bang khat khong uh ciang zong cinate ahi thei zawhzah, lo nga emergency ahi lote pen ko hih lo. Bang hiam cih leh OT pen khan khat bek hong pah tua ni a maw. Ina tua in tua hun laitaka a ki bang khat treatment a kipia kha lote tun a kihih kik, a kihih toto kik hi in dena hia Sia Mung Tai cih mah banga le, a pan a cih mah banga ei pen COVID pen man, a man nai lo hang i kalsuan lai kul. Bai gen leng COVID man nai kei, man nai lo hang ei pen i nuntak suak kul. Mate, i nuntak suak zing ciang zong thawh a, i thawh lai le nuntak a sep lai kul ding ahih cianga. Hih pen COVID-19 i cih ciang mailam kalsuan ding i cih ciang hih natna bek hi lo a, a dang natna tampi tak zong om hi cih khat zong mate, i lungsim sungah i phawk kik ding, i phawk det ding tawm khat ut kik ing. Ina bang hiam cih leh hih dana tua hun laitaka tua khakte hanga zong tun ko a, a baih ding pen nai khat a ka man ding pen nai khat le lang nai nih a man mate, nai thum a man, tua cih dana a zah tampi tak, a hun tampi tak la kipia, a hun tampi tak la kigim kik. Ina tua pen amah i, bang le nauset tua su cu ina tua dan hih dan natna bek hi lo mate, dena ka cih dana a dang natna guhlam sanga kipan. Hia tama bang khat mate natna tuamtuam om ina, hih kei guhlam sanga tawm khat ka gen nop pakah bang om hiam cih leh nung 2019 British journal khat mate, BMJ a cih khat om ina, PM ci mate. Tua journal sungah hia ko guhlama ka professor pa khat i a lai khong zong ong kihel ina tua pen bang hiam cih leh National Injury Surveillance maw. Injury surveillance cina a kikhawng khatte etcikna lai khat maw. Tua khat nana Kawlgam tanga nana tua taktenga nana kipublish khana tua takteng mah bang ci hiam cih leh hi ei zato a lum mate, zato khat pia, zato khat pia hi Kawlgam sayin mate, Kawlgam sayin amau pen te meeting khat mate population a ciana nana tua duna zato a, zato a lum nambat keng kanante laka ya khai nung mate, 52 bang pen, bang khat 52 bang pen hi RTA mate kikhawng khakna tua hanga zato a lum hi. Lampi tunga. Lampi tunga accident mate, lampi tunga accident kikhawng cycle ci khawng mate, tua kei leh tem khawng tua kisat kha, ki-at kha ci khawng a kipan mate. 100 laka 52 pen. 100 laka mi 100 hi leh 52 pen. Ko hi guh lam sang le khuak lam sang ci mai ni, tua lam sang tampi tua tak tua kisai na. Zato tua bek tham lo, zato sunga a si mite laka ci mai ni. Zato ong lup khit uh cianga, zato ong tun khit uh cianga a si mite 100 laka 63 pen hi kikhawn khatna mate. Tua traffic accident tua hang hi ci. Ina tua hi cianga hi COVID-19 tua i nuntak khop khawma hite i mangngilh loh ding. Ina Kaptel sunga ka om laitaka pai gen leng Kaptel i cih pen ka om laitak uh pen ko lockdown a phi bang khat ding cianga a paikhia lian kai cianga mate lockdown ciang dong om hi ina lockdown sung nangawna ci mai leng naupangnu khat sikhan a hong pai ina hong kilak ina bang ci ka khutna ci ka etsak leh a guh nana kitan. Ina ci cianga lockdown hun nangawna a guh a kitan om ka cite maw. Ina tua dan dinmun khat i cianga hi pen kuamah mawhsak ding hi lo. Eima bang khat tek i nuntakna te i bang khatna tek hi na maw. Ina tua dan aih cianga hi COVID tawh bek hi lo ina a dang natna tampi tak zong tawh a kinungta khawm ding aih teh hi pen tawm khat i COVID a dingina i nuntak khawm a dang zong mangngilh kei ni. Ci khat maw, tua khat tawm khat i mailam nun i kalsuan zia dinga tawm ci khat hong phawksak nuam ing ina. Hi dana mang khat ding ci leng mailam kalsuan ding, mailam, mailam, mailam i ci ciang mate. Ina tun hi WHO UN lam pan bang khat lam pana goal ci khat nei se uh ai ve. Bang hiam cih leh Sustainable Development Goal cina SDG ci khat om maw. Ina nidang a bel ei si ciang khong i kah lai bang khat lai i sin lai khong hi leh pen MDG i ci. MDG sunga chet sagih om a, nambat khatna ca i lot ngah ziahziah khat pen e, nambat li nga guk pen ei tawh kisai. Ina tua pen 2015 a man ta dan hi ina tun SDG Sustainable ci nana zang uh. Kizom paisuak. He, kizom paisuak. Ina tua taktenga ei tawh kisai pen ci mai ni, cidamna lam tawh kisai pen nambat thumna cidamna tawh good health and well-being nana ci ziau ina zaisak mahmah ina maw. Ina tua ciang nambat a dang teng en toto leng 12, 13, 14, 15 ci ciang te khong bang climate action 14na bang hi leh life below water mate, tui nuai khonga, tui tung khonga cih teng, leitung khonga cih teng dan hi na. Tu lian laitak COVID hun laitak bang pen environmental bang khat bang pen carbon dioxide pen 17 ya khai nong bang kia hi cih khong hi na. Amah tampi tak ong kizawi tawn gawp mang hi. Ina tua ciang mailam thu a ding cia i gen ciang tu lian laitak pen cidamna zong thupi mah hi. A hiang cidamna tawh i hih khop ding a dang tampi tak hi a hi liailiai a i pai khop cianga bek a vekpi a ong khantoh cianga bek. Mate, a bukim a ong khantoh cianga bek. Tua pen khantohna pi le a hoihna lama a kizuan hi na. Hi dena COVID-19 bek tham lo, a dang natna om bek tham lo, cidamna lam i hih kawm le hi dana mai a vekpi a i khantoh ding kisam ding aih teh. Hi pen tawm khat mailam kalsuan a ding gen kawm mate. Nam nih gen nuam ing. Ken ka gen cianga nih, nih cih dana gen den ina bang hiam cih leh ko guh lamte pen guh tan, he, vei le tak nei mate. Guh khong pai leh nang khoi ding maw khoi lo ding, nam nih. He, zo. Pai siang maw. Pai siang. Na te ciang hi dan i sep khop cianga nam nih ka cihte khatna tavuan a neite, thu neite, a pawl kipawlna tuamtuamte i mawhpuak. Tua ciang nihna ah mipi ahi ei khat tek i mawhpuak. Tua khat mailam i nuntak nading, i kalsuan nadingah hong thupi mahmah ding hi. Ina tua hih lian ni cih, tua hih lian un cih bel ken he ong hoih taka tua gen ding hi leng zong pei kente bang hiam cih leh tun en leng zong 17 tak om maw, hih khat khit khat gen ding hi leng. Ina tua hi ciang ina hi tak tengah i sep khop, i hih khop ding ciang ina mate, a bukim a i khantoh nading. For show bek ahi loh nading. Mate, min deihna bek le sepkhiatna, lahkhiat nopna bek, lah nading ciang, tua ciang hi lo a, a bukim a i khantoh theih nading, i sepna pen a nungta ahi nading. Tua pen thupi taka ngaihsut kawm le khual taka i sep khop ding. Dena siamate hong gen, hite hong gen, siate hong gen, gap te tampi tak om a, tuate i phih kawm a, mate, i kalsuan toh khawm liailiai theih nading. Tua ngaihsut huai sa ing. A diaka hi mimal dinmun a i sep theih dingte le hi kipawlna makai maw, khua le tui makaite, mipi makaite dinmun a i sep theih nam nih mate. I ngaihsut tak ding maw. I ngaihsut tak ding. Tua ciang thu khat a sustainable development i cih ciang gentehna kipawlna tuamtuam hi ta leh, makhatte le kei zong cidamna lam sem ing ci, tua le bang a na sep ci le, ken hua takte a medical trip pai ing cih khawng maw. Kei zong siavuan khat mah ing, medical trip zong tampi tak pai ngei sam maw, pai ngei sam. Hi medical trip cihte khawng thupi hi lo. Ei tun a i ngaihsut ding pen sustainable, a sawt a a nungta paisuak ding, a nungta paisuak ding. Tua hi na, dena Sia Mung Tai ina zong again telemedicine a cih tu lian laitak pen mailam kalsuan nadingah a thupi mahmah a ngaihsun kai ve. Kei zong tawm khat bang khat hi na, tawm kong kiginna tua pa khai na mate, siapa tawh zong ka kiginna, ka ngaihsut dan hong kituak khai na, lungdam peuhmah ing na. Hi tak tengah telemedicine i cih, e-health mate, lam khat panin len tun e-government i cih dana e-health cih kammal zang ni ina, telemedicine i cih cianga telemedicine bek tham lo, telehealth a cih zong om lai maw. Ina tua pen e-health nuai-ah a vekpi a a om hi na. Tua hi na, baih gen ding hi leng telemedicine i cih cianga gentehna hia Sia Mung Tai ina a dang cina khat tua zatui na na dawn in, nang bang ci om cih dana a dot tua pen telemedicine. Mate, telehealth i cih cianga dena survey cidamna lam khawng tawh survey hih dan, data khawng a kipan, gentehna hua khuan bang khat pana BHS khat ina a data teng pa Naypyidaw a kha cih tua pen telehealth. Tun pen hi pen gamla nawn vet lo hi ve, mailam i kalsuan nadinga tun Kawlgam ah en leng, Facebook khawng tampi takah Myan Care cihte khawng tampi tak hong om ta. Tua tawh na kikon, bang khat nop leh, tua zah, tua zah ci ina. Tu lian laitak pen i Kawlgam ah a poina khat pen payment haksa lua ih cianga, online payment haksa lua ih cianga tua zah pi hong khangto lo hi zaw ina. Ina mailam cianga a sawt lo a pen tampi tak hong khangto ding. Ina sustainable development a uk dihte ci mai ni, cidamna lam tawm khat siavuante bek hi lo maw ka cih ciang sum a nei hi ta leh a dang khangno tuamtuam. Hi e-health lam zong ngaihsut huai sa mahmah ing. Ina genteh nidang, hun sawt lo a hi Kawlgam lian bang hi leh bel 2004, 2005, 2006 kim pawl a India te khawng support hong pia ina pilot study dan a hi na kum khat kum nih hi na a hiang a om hian lo cih khawng bel na na om ngei, mi 10 khawng na na kah cih khawng bel kizang ngei. Ina India lamte bang bang ci hiam cih leh dan sia cih dan a, siapa cih dan a cina a tui sit ding bang khat ding khawng amau hua a khua khuan hua hi lel amau thu a lep khat lem lo khat le tua na na kisit. Ina na kisit ina tua a phi teng pen amau video tawh message tawh kha. Tua cianga video khat a banga bang om hiam cih leh heart sound a ngaihsakna. Tua pen amau tua tak tenga siama nu khat ina heart sound na na ngaihsak ina aman hi lam pana a na cet tawh hi phone na cet video na cet tawh na na ngai le ina 100% bel accurate hi lo. A hiang 70-80% ciang bel reliable hi le lai cianga tua tawh amau treatment kipiakna tampi tak hong nuamtuam. Ina tua dan ina hi e-health tun zong a kihih lo hi lo ahi ve. Siapa zong hi, kei zong hong kihih, hia siamate khawng zong hong hih ding maw. Gentehna inn lama ten ka gilna bang zatui dawn ding. Tua zong telemedicine hi ta. Ina cih dan ina mailam kalsuan dinga hi dan tampi tak zong ngaihsut huai sa hi. Cih khat maw, ina bang hiam cih leh tu liang laitak ei pen siavuan ratio te khawng ngaihsun leng zong. Mate, WHO bang hi leh mi 1000 ah mi khat a tawm pen hi ding. Ei pen tun mi 1600, mi 2000 kim ci mai ni maw, 1600, 1700 mi khat bek hi lai cianga tua teng khawng tawh hi leh tampi tak hong nuamtuam ding cih khawng mailam thu tampi tak ngaihsut maw. Tua khat health security a ding zong hi pen a hoih mahmah. A hoih mahmah. Tools khat suak thei ding maw. Tua leh lungdam ei, Sia Thawn, Doctor Thawnpi, tun dana i dotnate mate, Sia Mung Tai le Sia Ma Kim No in a hong dawnsak kik thei leu cin a tom kim in maw. Sia Mung Tai man pan le Sia Ma Kim No pen kinai dot lo in. Hai. Tua le hi, tua hi bang hia pandemic tung kik le mate bang ci kik in. Hi bang ci kik. Second wave. Second tung kik bang ci kik in. Public lam pan hi zong tua hi ciang hi. Kumpi lam pan. Kumpi lam pan hi zong. Kumpi lam pan bel amau kiging sa ci mai ni maw hi. Hi kha guk kha sagih sung experience om khin maw. In bang hia kigin sa na tampi tak om in cina. A sung lut pawl policy maker hi lo ei ciang maw. Kei mimal lian pan hi le bel. bang ciang kiging bel thei lo. Hang nisim hong suaksak om ahi ve maw. Hi amau hi website pan maw, MOHS Facebook page pan hi zong tua zah, tua zah, tua zah. Hi zato a hi zah kihawm khin hi mate. A diakdiak in a pen hi PPE mate tua dan khong. Tua zah kihawm khin hi ci hong suaksak den kei maw. Hang ei lam pan a hi hong piak zah tawh ei kiang a mimal zah kicing lo ding mate. Tua bel i ngaihsut kik kul in cin a, a za pen bel cing thei ngei lo ding ahi maw. In tua khat om in a, bang hia kumpi lam pan a bel kei thei zah tam kei. In a public hi awareness ci bel hi tawh kisai pen survey kisam sang. Ken kei muhna maw. In a, mipi in thei mate, bang ciang thei mate. A thei pen a thei takpi maw. A thei pen thei in a bang hang hih kha cih a thei hiam mate, tua dong tua khit ciang in a thei in a bang zah ciang zui zo mate. Cih khat tua bel survey kisam in teh. Tua tua kisai kei phi nopna tua hi. Tua le, hi mun a a ban a maw khat bang dot kong dot nop tun sang kihong ta ding e. In a zan ni hiam zal hiam khat a Facebook a sang kihon dan ding kisitna khat a mate na khau ta maw hia. Social distancing cina. Hia a nunga kong khak mai mi ding kei e. In a tua i din mun tawh hi le, vekpi a mate. Hi sang kihonna a kisai bang dan a diakdiak a mipi lam pan mate. I kidop ding kisam ding nu maw. Mipi lam pan ci mai leng bel maw. In a cihtak a hi cidamna lamsang tawh kisai ei i theihna pen bang ciang hiam mate. Cih khat, khat le khat kibang lo tek. In a khat le khat kibang lo tek ahih ciang a khat veivei ciang a tua a nung a a ding zihziah mipite pen mawhsak nuam. A hiang lah mawhsak ngam ding lah hi lo. Tua le bang hang tua dan a ding uh hiam cih pen kan tel huai sa zaw ka ing. In a gentehna hi dan a sang tua bang sang apna ci mai ni maw. Gentehna gen pak ning sang ap ding hi le ke tua le tuni pen mi bangzah bek sang naupang ki-ap thei ding hi. Mate, in a social distancing a ding in a gual ta, tua zah hi ding. Mate, tua le mi bangzah kita ding. Tua dan a plan khat i neih kul ding, i neih ding kisam sa in. In a tua ciang, hi cidamna bang khat mi tampi tak i kibang khat hang in a natna pen tua dan in a kilawh hi. Tua kei le kilawh lo hi. Ci i thei takpi hiam mate. I thei takpi ding a. A hang maw. A hang. Hite i a hang mate. Zuih ding thute i a hang. Zuih ding thute a hang. Bang hang hiam cih khat maw. Tua khat mipi lakah kizelh le kizelh lo tawh dong tampi tak hong kisai to ding in a ken lamen ing. In a nong dotna kong kidong thei tam. Sama Kim No tena i dotna mate. Hi kigenna le kumpi lam pan kigenna le mipi lam pan a zuihzawhna. Tua a zenzen a bang hi dan khat tua kik hi le hang i koi dan a na mu a. Tua bel i dena i kikupsa mah bang a mate. Hi kumpi lam tena bangzah, hi bang ci ding ia kumpi lam tena bangzah i kantel zo hiam maw. A hang pen bangzah kantel zo. Tua ciang a hi thanemnate tung pan a amau bang teng la zo maw. Tua khit ciang a bangzah ta in a amau tua a hangte pen theitel khin, dena i cih dan a research maw, ahih kei le survey khong bawl thei khin a, a hangte theih khit ciang a amau pen tuate i kantan theih nading a maw, gelna hi zong tuate pen kumpi lam tena a sehte, tua a sehte ngom ding maw. Tua ciang a hite, hi zia le tongte pen zui ding cih dan a amau i ung ciaptehte om ding. Tua khit ciang a mipi lam pan a zong tua dan kumpite lam pan a tua dan a amau i a koih ahih kei le zuih ding hi cih dan a ong koihte pen mipi lam pan zong bangzah ta hup zo ahih kei le amau tung a bangzah ta tung. Tua hi le hi thunei kumpite le mipite kikal ah bangzah ta kinaina ci ding hiam maw, kimematna ahih kei le kinaina, sepkhopna bangzah ta om hiam. Tua tungtawn in a hi bang a le preparedness mate kiginkholhna pen effective dingin mu ing. Kei mu na maw. Lungdam ei le, tua le, hi a dotna khat ngom in maw, tua pen Doctor Thawnpi in dawnsak le maw. Lungdamna le dotna, denin kumpi lam pan volunteer sepna, roadblock pawlkhat ong gen khin lungdam. Kapten le Tedim volunteer nasep sung, mipi sung nasep le a zat ngeingei ngeina community and cultural aspect ah haksatna bangdan om hiam? Gentehna ah tuibuk muam, tuibuk thei kitang, zatep kitang cih dan maw, gentehna. In a dang community le i cultural aspect ah hi haksatna teng. Haksatna pi pen bel salon khat mate word khat zang ding hi leng behavior change. Tua pen haksa sa pen ing. Ina hi kumpi sung ka sep ma zong NGO sung khawng zong Mawlymiang lam khawng khat lam khawng a zong sem ka hi ve. Ina ka sep cianga haksa ka sak penpen uh behavior change mate dena dana zate pih ding. Tun gentehna kaptel bang Kawlgam buppi ah ci mai ni, ei a dinga leitung buppi zong. I Kawlgam buppi ah lockdown a kiciahna khua lian pen amah bek ahi ve maw. Amah khua, khuazang bup ah lockdown a kiciah pen amah khat bek om hi na. Amah lockdown ciah cih cianga tua ni lian pana lockdown ciahna tua ni ciang man ding cih a hun kan tat hi ziau ina. Bang a le suddenly mate hong hi ziau e. Hong hi ziau. I behavior change i cih pen amah a ngeina pen dam taka pai hiathiat e. Dam taka pai hiathiat. Ina a dam taka pai hiathiat dan pen hong gentehna hong gen leng, tua Mawlymiang lam bang khat lama NGO ka sep lai. Ko hi a thu bang khat malaria lama mate, malaria ngiapphia lama sem ina tua pen ka pupa bang khat ina hong gen tu dong ka mangngilh loh pen ko pen cycle khawng tawh khua sunga pai ina e. Khua khat khit khat pai, guah zu lak khawng a pai. Ina ka hih uh pen bang hiam cih leh khua khat ah va pai ina ko songbok pua. Songbok pua ina tua tawh la ngaih taka hong. Tua pen bang hang hiam, bangmah la hi lo khol lo. Cina la tam hong pai lo, ei la a siavuan a minthang la kihi lo le lai cia siang gen le ko hong hing zihziah, ngaihsak zihziah le. Ina tua pen a deihna pen bang hiam cih leh let them know mate something is happening. Khat pen ta khu khu phian ni le mate na khat pen piang hi cih khua sungah a lamdang khat om hi cih pen theisak in ci. Ci ciang behavior change cih pen dam taka kihi na. Hi gentehna kaptel bang hi dana hong kihih lian cianga pen haksa mahmah, mipi a ding zong haksa. A haksa dan pen ka tel dan pen kei zong Naypyidaw ah quarantine center ka om cianga i huih dan ding mang kithei lo ve siang. Haksa dan ina tua dan hina zong telsiam mahmah ina haksa ka sak penpen hi behavior change hi. Ina koici solution ding, tua le solution dinga bel dam taka. Ina taka ei Zomite phadiak bang pen hi social lamah maw, nopna dahna lamah a ki-uap ngiat mate, a kipha ngiat, biakinn kha cianga khut bang khinoset tangtang maw. Khinoset kha kei leng mah lungnuam lo. Lungnuam lo. I mawk cianga pen behavior change mah hi tua teng a zate bang khat e cihte khong zong maw. Behavior change mah haksa sa pen hi. Tun bang hileh tua i Covid bang pen ei a ding bek zong hi lo, leitung bup a dinga reset mate. Na khempeuh din khol ina a thaka kipan ai cianga pen bel hi muna bel i community sunga ding hi naupangte kiang pan maw. Naupangte focus leng mailama dinga bangci tam ci ngaihsutna khat nei. Hi healthy habit mate kipat a thak na ding maw. A diakdiak a amau a ding hileh pai zaw deuh ding ci ni. I a zong sang khinsa te a ding sa. In lungdam ei le tua le i a tawpna lamah mate pai ni na, dena Sia Mung Tai, Doctor Mung Tai cih sa mah banga hi Covid pen man nai lo mate. Tua ciang en zong a sin toto lai maw, i kitheih nai lo tampi tak om lai. Ina ngaihsut huai ding mate, thu pawlkhatte hong hawmsawn thei uh cin. Tua lunggulh ing, hi mailamah i lungngaih khop ding maw, hi Covid i thuak kawmkawm in mate, i nawk kawmkawm in. Okay. Kei nong pan ning mate. Pan ding kei ina hi don tuah napi mate, ci mai ni haksatna i tuahna pen, i crisis pi pen mate. Ina tena Sia Mung Tai cih mah banga ei zong i sep kawmkawm, i tuah kawmkawm. Ina kei zong kaptel khawng kawm lai, Sia Kua cih dana khat veivei i lungsim khawng zong hi zel. Kahto zel, niamsuk zel, kahto zel, niamsuk, ei ngiat zong e. Tua dana hi ina haksa. Ina hi pen dong tuah napi a pualam bek hi lo. I sung i muh loh, i sung nangawna zong haksatna tampi tak om maw. Ina hi haksatna hi crisis pi pen lam khat panin a tuat leng negative vive mate. Na khempeuh khawlbawl, pawlkhatte a nek nading nangawn nei nawn lo, a tampi tak cih khawng zong haksatna tampi tak om. A siavuante ko dan dong a kipatna siapa hong gen mah banga om nading inn nangawn haksa cih khawng, eima tumtaka dong kituak tek. Ahi hang hi crisis hangin ah mate, kei bang hi pen good crisis hi a ci kai ve. A hoih lam bang hang hiam cih leh, siamanu cih dana a pat masa Tedim bang pen 100 bek maw. I nidanga i ngah ngei loh ding, i ngah ding a haksa ding ICU khawng tun mipi hanciamna tawh a kingah ding hi ta. Gen pak leng ICU bang Kawlgam bup a ka theihkhialh kei leh kaden 600 bek a om dan hi tua kai ve, ka theihkhiat kei le maw. Ina tua kaden 600 plus ei Tedim a hong hi ta ding. Na sia lua ina hi pen thusia lak pan thuhoih, a sia sung pan a hoih hi, a pha hi. Ina good crisis hi mate. Tua hi cianga hi Winston Churchill thugen khat na sia sa lua kai ve. Never let a good crisis go to waste. Hi a haksatna pi pen mate, waste mawk suahsak kei ni. Ina hi sung pan ina bang metna ka la ding hiam, gentehna ah dena siapa tawh ka gen khop a kibang telemedicine. Koi dana met dok ding i hiam. Mate tuate khong zong healthcare lama a siam, wa lama gamdang lam khong zong information lam tampi tak, IT lam tampi tak, a siam tampi tak om ding. Tuate khong tawh ong hanciam gawp mang le uh, ong hih gawp mang le uh, hi sung pan ina a met dok ding tampi tak ong om ding hi. Ina hi a sung lian ngiat pawlkhatte zong hi a hang ina a hoih lama a metna ngah tampi tak om khin hi. Tawm ci ding gen pen maw. Tun bang tu tadi a i mu thei pak bang pen hi le, hi COVID hanga ei Zomi CSO te, mate, bangzah hat hiam cih en a kithei khin ei ve. Ei lei zong tua zah pia zong ki-um mawh lo ding maw. Hi pen pandemic khat maw. Mask tawh, PPE tawh mate, a dang meiban lo tawh, tu dong mah, zani dong mah maw, Tonzang a Dr. Khai mate, Sia Khai bang ina, hi tu dong mah a kido kei, kido zo lai maw. Tua zong pen bangmah hi le hi pen i thahatna khat kimu kik khin maw. Ina tua ina hi never let a good crisis go to waste mate, mawk suah lo ding. Ina tua kawm mah a mate, ina tun pen dena i gen mah banga hi ei pen during COVID, COVID sunga a ki-om laitak ahi ve. A ki-om laitak ahi cianga khat tek ina i ngaihsut ding, i nisim nuntakna ci mai ni, i ngaihsut ding khat ah ka theih ah pen bang hiam cih leh mi kim ina maw, i ngaihsut ding tun dena simple mahmah, a yusin mahmah, khut sawp ding, mask suah ding cihte kumpi lam pan hi ta leh mate, thuneite lam pan tampi tak ong kigen ahi ve. Ina hi COVID-19 a ding mate, ka kim ka pam a ding, ken a na hoih se, tampi tak sem zo keng, mi dan a prahita sem zo keng cih tua dan hi lo zaw ina, prahita i sepna pen ei mask thuahna hi mate, khut i sawpna hi. Ina social distance i zuihna pen prahita i sepna hi, ei a ding hi kei, mi a ding zong thupha i bawlna hi. Tua hi man ina mailam i kalsuannate ah i ngaihsut ding ah hi a baih mahmah kumpite i ong sawl pen bangzah dong sem zo ding ka hiam, baih mahmah lel le teh sem zo lo lel ding ka hiam cih i dai a i kilungngai kik lel ina mate, a baih mahmah hite zuito suaksuak ding cih khat mate, zuito suaksuak leng cih khat ngaihsut kawm le thapiak kawm, ngaihsutna pi kawn kawm le thapiak kawm. Ai ve, lungdam ei. Den ciang zong dotna khong om le zong zom kik lai ni na. Siamah Kim Nu nang, hi ve na tawh wa camera ngetsak in la. I ngaihsut khop ding mate, thu bang teng om ding hiam cih gensak lai ciang. Dena ya Sia Thawn Pin zong gen khin maw, aman bang ci hiam cih leh hi behavior change pen bangzah ta haksa mate. Tun cianga hi COVID-19 sunga pen i zakzak sa mah bang hi kammal min ong minthang mahmah khat om e, tua pen bang hiam cih leh new normal e maw. In tua muna pen bang hiam cih leh ei koi dana khup, koi dana hi COVID-19 tawh nungta khawm thei ding hi mai ta maw. Tua dan ei cianga pen kei ka muhna pen e maw, a masa penpen a dena Sia Thawn Pi cih banga let them know something happen mate. Ina hi pen piang hi cih pen i san masak photphot kul maw, a om lam i theih kul. Tua cianga tun cidamna lamsang khong a zong ngaihsun leng pen hi natna tawh kisai a, a diaka hi lungsim tawh kisaite bang hi leh amau pen hi mah ing, ken hi thuak ing cih dan a kitheih self awareness a neih pen kal masa hi den maw. Amau le amau pen natna a neih lam kithei. Tua pen kal masa hi den. Tua hi cianga pen a masa penpen a en piang hi cih pen sang ding de. Tua hi cianga tua a piang na pen, ci mai ni, tua pen en koi dana a lemtang dinga adapt maw, bul ina nungta ding hiam cih pen en tua pana sinto ding mate. Tua khit cianga tua teng, tua tegel i zawh khit cianga pen a tawpna pen hi kikhelna maw. Tua hi a leh a hoih zaw lamah a kia leh nidang banga cidam ngei banga dam kitheih kik nadinga bangteng kisam, bangteng makhat cih dana mate en puahto thei a hoihte la a dena i cih taka lesson learn te la mate. Tua dana ken kal thum dana mate kei ngaihsutna om ina a masa penpen a bel om hi ai kia leh natna tawh kidung ta khawm hi cih pen i sang theih ding kisam maw. Tua khit cianga tua tawh kizawi tawna ei pen a lemtang dinga koi dana nungta thei ding hiam, ei la cidam cidam ding a, ciang mipi ei tualsung i kizoppih mite innkuan sung hi zong mate i veng le pam tua tawh i dam nading a pen bang dan a adapt ding cih tua khit ciang a, tua khit ciang a tua teng pan a en a hoihnate pen la thei a, bang ci dia hi behavior change maw, a hoih zawna ah a kia le nidang bang a, a ngei bang a cidamna lam a mate. Tua dan kal khat khit kal khat mate a dawldawl a tua dan a pai thei leng pen hih COVID-19 tawh kisai a pen kidingtang zo ding hi cih pen kei muhna hi e. Lungdam ei le, tua le Sia Mung Tai. Kei muhna a tawpin gen leng lungduai kisinna ngaihsun khat a. I heh hang pen a heh bek hi na mate. En zo lo ve maw. En zo lo na. Bang hia, i sang thei leng mate, siam a kim nong hia, sang thei leng. Lungduai kisinna ci khat a ken muang hia, tua khit ciang thumang kisinna maw. Thumang kisinna maw. Tua muang hia na. In tua khit ciang ina, tena U Thawn Piang gen behavior change, communication mate tua pen en hi sak ding. Tua pen damdam a kilaih to ding ina. Ei hi nature khat mate, first nature khat, i zat ngeisa khat hong om ding a, maw, siam a kim nun new normal cina, a dang khat kilaih to mate. Ina a lui zong om ding, a thak zong om ding. A lui a pawlkhat i zat pen a kizang thei lo pawlkhat om ding maw. Gentehna bang hi natna pen bang tawh kilawh hiam cih leh, bukkhuh leng zong a leng khiam mate tua tawh. A ken hat chei mate, cil tua pan, tua khit ciang hi a nin i khoih khakna pan khat le khat kilawh ci mai maw. Tua hin tuibuk bang muammuam hi zenzen leng mate, i siat pahpahna pen. Gentehna bang mun khat bek a mate, si khat nei ta siat khawl ding, mun khempeuh pen cil siasia ci kizang thei lo. Bukkhuh zong pen mi mai khuh vaua ci hong lem lo mate. Tua ciang kampau zong e maw. Kampau ciang mi mai khawng a cil leng ziazia pau ci khawng mate. A et lawm lo sa pen, et lawm lo hi ciang theisak tangtang lai maw. In a lui pawlkhat pen in dot siat kul in cina. Tua ciang a thak pawlkhat mate i zuih ding pen bang hiam cih leh, nidang a zong a zuih kul mah hi, a hang tun zuih zawk kul lai mate. Khut sawp a kipan tua khit ciang ina, hi mask tat ci khawng, bukkhuh leng zong, hi na mate, mi lak a khuh lo ding ci khawng pen nidang pek om sa hi na. Tun a thak hi lo na. Tua pen ei hi i nuntakna i zat ding, second nature mate, first nature pan pai, second nature i zat thei ding. Tua thupi sang ken. Tua hi. Lungdam ei. In, tua ciang hia, Isti mate, thu tawm ci dik i khup ma deuh pen maw. Ina tuni a i kikup thu pen hi ISDI a kici, ISDI, Integrated Social Development Initiative pan a kivaihawm Zomi Pastor Talk pan hi ina, i kikupna thulu pen Zomi le post COVID era, COVID-19 khit nung maw, Zomite gamtat luhek zia ding ci thulu sungah maw, Tedim pan a nunglam teng mate, from Tedim and beyond ci thulu tawh kikum hi hang ina, tuni kikupna ah ei teng tawh kikum khawm ding ah maw, amau i hun manphate hong pia special guest te pen hi takah Dr. Thang Cin Mung, amah pen physician, internal medicine tawh hi ina, Tamadaw maw. Tamadaw i cihte. Hi, Tamadaw i cihte hi ina, a khangno mahmah hang physician hi. Tulaitak ina North Okkalapa zatopi ah maw, a sem, kumpi sungah a sem hi ina, a laizanga Siamah nu pen, Siamah Kim No, Siamah Cing Van Kim hi ina, amah pen tulaitakin Enlighten Myanmar Research Foundation ah researcher maw, a sep laitak hi. Ina, amah pen Mandalay pana zong tuna piu siamah BNSC a zo khin hi ina, kumpi sungah zong sem khin. Tun hia a diakdiak a numeite dinmun lapsang nading lamsang lung tua lamah maw, lung hoihtaka ngaihsutna gam le minam a ding a semsem a nu hi. Tua lam penpen a pen a kiten zo a sawt vet lo a honeymoon pai ma deuh a, COVID tawh Tedim a tungto Dr. Kaptel a kei gua honeymoon pai. Kaptel a honeymoon a va simto Dr. Nung Mun Thawn, Thawnpi hi. Ina amah zong, amah pen ortho surgeon hi. Hi taka Sia Mung Tai pen physician hi ina, a nem lam hi ina, Dr. Thawnpi pen bel dena ci dan nih lak a khat tan ding maw, tan lo ding ci dan. A cian lam hi. Ina hi dan a maw, na hun manphate uh, Pastor Talk ngai mipite a ding hun nong piak uh lungdam mahmah ung. Ina mailam ah zong hi dan a cidamna tawh kisai hi zongin maw, i gam le minam khantohna ding tawh kisai kikupnate ah hun nong piak lai ding uh zong maw, hong gen nuam ung. Ina tuni kikupna pen hi ciang hi phot in cin, i kikupna khempeuh Pastor Talk i Facebook page pan ahi zongin, YouTube pan ahi zongin, tua ciang website pan ahi zongin ki-en kik thei ding hi. In lungdam ei, kei ka min Siam Bawi hi, tuni moderator ang sem hi.